Ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Iloilo, Philippine Standard Time, 53 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Aray sa Ududri sa DOFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the number 1 and most trusted radio network kinakantrang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Biyernes, Marso 7, tuiga 2025. Thank God it's Friday! Kagkaroon sa aton sining na vote countdown. 66 dias na lang kag 2025 national, local, and barm elections na. Sa gihapon ini mo lang ni Mong Corman Bombot Shama Blanco Hover sa mga nagapaw na dalakuan karon nga mga balita. Department of Trade Regional Office 6 nagpanumdum sa mga turista nga mangin mahinalungon sa subong nga mainit nga tiyempo. Samtang Iloilo City Police Station 9 pa dahil ginaimbestigahan ining lalaki nga nagpang lagas ang kutsilyo sa may dalan na E. Lopez. Sa iban pa nga mga talupang doon karon nga mga balita diri sa aton sining pagpangalagad balita nasyonal. Si Presidente Bongbong Marcos nagpahayag nga ang nagrosdak bla. No? Narosdak sining iyang isa ka proyekto ining Kabagan Santa Maria Bridge dito sa Isabela gintipid ko ang disenyo nga tipiron abi ang disenyo para damo sang luak ang mga kurap nga taos gobyerno ano pa be. Samtang sa iban pa nga mga talupang doon sining mga balita, ang mga Pinoy nga wala sa trabaho naglabot na sa 2.16 million mga biyan. Tidi na to ang mga nagpulongko sining mga senador nga nagpromisa kag daw magkalautod ang ila sining puwak sang singgitan sang tsimpo sang kampanya nga mag-provide sila sang dugang siniya nga mga employment para nga maalsa kuno ang mga Pinoy sa kapigadoon. Ang matutuod sini nga natabo inalsa kita kag linampos sang mga pasalig no sa aton sini nga mga kabumbo. Samtang si may nabatukiban pagidiri Banwao panibag-o sining development kay mayara kuno sang utod pagin iya si Mary Grace Piatos. Ti sino ining utod ni Mary Grace Piatos nga si Pia Piatos Lim kag Renan Piatos. O galing kiti ang spelling sang apelyido yan ni Mary Grace Piatos. Papa India Alpha Tango Tango Oscar Sierra. Samtang ang kay Pia kag kay Renan ang spelling niya sa ila sining apelyido Piatos man pero Papa India Alpha Tango Oscar Sierra. Kulang isa kati. Mag-utod ini sila kung base triplets ini sila. Amo ining panibago nga natukiban karon ni Deputy Majority Leader kag La Union Representative Paulo Ortega V. Sa aton sinikaron niya nga mga kabumbo nagwa sa listahan pagidbaw ari pagino si Xiaomi 8. Xiaomi 8. Di ba ka pamilyar? May brand man sang cellphone mo galing Xiaomi to ya, iniya Xiaomi. Sa aton sinikaron niya nga mga kauturan ti panginbulahan. Grabe ni ang pamilya 8, Xiaomi, kag ang mga pamilya Piatos ni, porte ni ka amon isla guro nag-igod gid para nga tigayon ang mga hilikoton tuhoy iya sa pag gasto abi sa intelligence fund agod nga makatag sang kayuan sa aton sining nga gobyerno. Sa aton sining nga mga kabumbo. Pero magluwas sina sa aton sini makuturan ari pagin ang dapat sini nga tutukan sa aton man sini mo opisyales. Ini kung may matutok pa kinuhalos tanan sila daw mamom lang abilidad. Ini yung mga proyekto karon sus Maria kag usep ko ini usmo do rusdak
no? Ay nano na lang ni aton sining sistema diri sa Pungson, Pilipinas man. Ang mga proyekto karon nga ginapatigayon, di ko ini mag-usmod, rusdak. Wala nyo kung anong sikretos na dra. Dapat tahimik lang. Oh. Di ba? Anyway, balikan ta ni karon sa aton sining nga pagpangalagan. Duga ka mga balita kag impormasyon sa maray nga pagpalayag sa Bomboanay sa unto pagkatapos ang Bombo Network News. Tandaan, agud nga mangin safe and healthy ang pagkaon sa imo nga pamilya. Dapat nga tabunan mo gid pirmi ang mga pagkaon nga yara sa lamesa o kung ara sa imo kusina, agud malikawan nga kadtuali ni sa mga insekto nga mahimo magresulta sa microbiological contamination. Gilayon nga ihabuoy ang mga napanos na nga mga pagkaon o kung ang ginasuspetsahan mo nga malapit na lang mapanos nga pagkaon. Ang pag-reheat o kung pag-recook sa sining mga pagkaon ang hindi makabulig. Gina-advise man ang paggamit ginseng serving spoons agud nga malikawan ang cross-contamination sa mga tawo nga nag-share sa mga pagkaon. Pagi sa paggamit sang serving spoon, ang sino man nga miyembro sang pamilya. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Paradyo Bombo! This is Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw po ngayon ng Biyernes, ikapito sa buwan ng Marso taong 2025 at meron na lamang po tayong 66 days bagong 2025 midterm elections. Sa ulo ng ating mga balita. Sa ating mga pangunahing balita, 5 lugar posibleng makaranas ng mapangarib na heat index level ngayon pong araw ng Biyernes. Ang Department of Information and Communications Technology tuloy ang trabaho sa kabila ng pagbibitiw sa pwesto ni Secretary Ivan Uy. Samantala, preparasyon sa halalan, isa sa mga prioridad. Ang Philippine Air Force tinututukan naman ang lahat ng anggulo sa pagbagsak ng fighter jet sa may Bukidnon. Laman po ng flight data recorder, inaaral na. Balita sa lalawigan, abangan mamaya, mahigit 300 na drug suspect arestado sa isang buwan po yan na operasyon ng mga otoridad sa Western Visayas. At sa ating sports balita, abangan din mamaya ang Golden State Warriors tuloy ang pag-arangkada sa West. Hawak na po nito ang number 6 na pwesto. Sa international news naman, si US President Donald Trump nagbigay ng huling babala sa Hamas upang agad nang mapalaya mga bihag doon sa Gaza. Ang US naman nagsagawa na po ng direktang pagkikipagnegosasyon sa Hamas. At live nationwide via satellite, dumako tayo sa detalye ng ating mga balita. 5 lugar sa bansa ang posibleng makaranas na mapanganib na antas ng init. Ngayon pong araw ng Biyernes, Marso 7, ayon po sa State Weather Bureau. Kabilang po dito ang Dagupan City, dyan sa may bahagi po ng Pangasinan, ang iba sa bahagi po ng Zambales, ang Tanawan, Batangas, San Jose sa Occidental Mindoro, at Cuyo sa may Palawan na may inasahan pong heat index na abot ng hanggang sa 42 degrees Celsius. Nasa kategorya ng danger o ito ho'y 42 hanggang 51 degrees Celsius ang antas na ito na maaari pong magdulot ng heat cramps, exhaustion at posibleng heat stroke kung patuloy ang pagkakabilad sa araw. Samantala, ang heat index sa Pasay City ay posibleng umabot naman sa 40 degrees Celsius habang 39 degrees Celsius naman sa may Quezon City. Hindi pa inaanunsyo ng Weather Bureau ang opisyal na pagsisimulan ng tag-init dito ho sa ating bansa. Sa kaugnay din pong balita, mahina at posibleng hindi po magtatagal kaya't hindi ito makakatulong ng malaki sa pagpababa po ng global temperature. Ayon sa United Nations, ito hong La Nina na una pong namataan o lumitaw nito hong Disyembre ng taong 2024. Batay po sa World Meteorological Organization, may 60% o 60% na tsansang babalik sa neutral na condition ang panahon sa pagitan po ng Marso at ng Mayo at tataas ito sa 70% pagsapit ng Hunyo. Sa kabila po ng La Nina, naitala pa rin ang Enero nitong January 2025 bilang pinakamainit na buwan ng Enero sa kasaysayan. Dagdag pa ng naturang ahensya, patuloy po natataas ang temperatura sa karamihan ng mga karagatan at kalupaan sa buong mundo. Bagaman hindi nasahang mabubuo muli ang El Nino bago mag-Hunyo, iginiit po ng naturang ahensya, itong Meteorological Agency, na parehong epekto ng La Nina at El Nino ay pinapalala po ng climate change.
Binigyang diin din ng head nito ang halaga ng maagang babala upang maiwasan ang matinding epekto nito sa agrikultura, enerhiya, transportasyon at maiwasan ang iba't ibang mga sakuna. Kinilala naman ng Department of Information and Communications Technology o DICT ang mga naging ambag ni Secretary Ivan Jan Uy bilang kalihim ng kagawaran sa loob ng ilang taon. Ito ay matapos na mapaulat na ang naturang kalihim ay nagsumiti na ng kaniyang resignation kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kahapon ng araw po yan ng Huwebes, ika-7 ng Marso o ika-6 po yan ng Marso. Kaya naman ngayong araw ay naglabas ng opisyal na pahayag ang DICT upang kumpirmahin na ang kasalukuyang kalihim na si Attorney Ivan Jan Uy ay tuluyan ng bumaba na sa kanyang pwesto. Dahil dito ay pinagmalaki ng ahensya ang mga naipagawang proyekto sa ilalim ng pamumuno ng nagbitiw na kalihim at kagaya nga po na lamang ng pag-roll out sa digitalization ng mga ahensya ng gobyerno na mas pinaigting sa pamamagitan ng eGo o eGovPH app, eTravel, eLGU at eReport. At sa kanya ding panunungkulan na isakatuparan ang pagpapalawig pa ng mas malawakan po na libreng internet para sa publiko na mayroong mahigit 16,000 na active sites sa buong Pilipinas. Kung maalala, nito lamang pong nakalipas na mga buwan ay kasamang lumagda sa isang Memorandum of Agreement si Secretary Ivan Jan Uy upang ilahad ang koordinasyon ng kagawaran sa Commission on Elections at Department of Science and Technology para po yan sa nalalapit na halalan sa buwan ng Mayo. Gayunpaman, nakasaad po sa opisyal na pahayag ng kagawaran ng natura pong kalihim ay nagpapasalamat sa oportunidad na ibinigay ng Pangulo sa kanya na makapaglingkod sa mga Pilipino. Nagpapatuloy naman ang Department of Transportation sa pagbuo ng mga kaukulang programa para gawing mas maayos at mas accessible sa mga commuter ang transportation system sa Pilipinas. Ayon kay Secretary Vince Dizon, kailangang padaliin talaga ngayon ang transportasyon para humaingganyo ang publiko na gumamit ng transportation system dito sa bansa at padaliin din ang sitwasyon ng mga motorista sa mga lansangan. Samantala, ito rin anya ay alinsunod na rin sa mga utos at ibinigay na mandato ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na gawing madali ang access ng publiko sa mga transportation system at gawing accessible ang mga lansangan sa mga motorista. Need to make the lives of the everyday, in this case, motorists, and our especially our transport worker drivers, mas madali. No? Kailangan natin padaliin talaga yung pang-araw-araw na pamumuhay nila. Yung mga motorists, yung mga public, yung mga nagdadala sa ating mga kababayan from point A to point B. No? We have to make it easier for them. No? Bahagi po yan ng payag mga hamon ng kalihim ng Transportation Department sa Secretary Vince Dizon. Nagkaroon naman ng pagpupulong ang kalihim kasama silang Transportation Office Chief Vigor Mendoza upang mapag-usapan ng mga dapat pangituwid at iayos sa loob ng land transportation upang o bilang pag-uumpisa ho yan ng pagpapadali ng transport system dito sa ating bansa. Samantala, kuha po tayo ng karagdagang report na recover na flight data recorder sa bumagsak na fighter jet. Malaking tulong daw sa investigasyon. Ang Philippine Air Force naman tiniyak na tinitignan na nila ang lahat ng anggulo para malaman ang rason ng insidente. Kaugnay niyan, may update pa si Bombo Kelly Cordero. Inihayag ng Philippine Air Force na malaking tulong sa investigasyon ang pagkakasa flight data recorder ng FA-50 fighter jet na bumagsak sa Bukidnon. Ayon kay Philippine Air Force Person Colonel Conso, makukuha sa guide at flight speed para mas malinawan pa kung ng insidente. We're going to find all Balik ko tayo mamaya dito sa linya ni Bombo Kelly Cordero. Magkakamumbo, kaugnay pa rin po ito doon sa bumagsak na isang fighter jet sa bahagi po ng Bukidnon. Nagsasagawa ng anti-insurgency operation dyan ho sa bahagi ng Mindanao area, magkakamumbo. Pero ang malungkot to dito, 2 pong mga piloto ang tuluyan pong nasawi sa pagbagsak ng naturang fighter jet. Abangan po yan mamaya. Balik ko tayo sa linya ni Bombo Kelly Cordero. Abangan din mamaya, may makakausap po tayo na isang Filipino priest na nakabase dyan sa may Roma, magkakabombo.
Kaugnay pa rin po dito sa tuluyan pong pagbuti ng kalagayan ni Pope Francis after ho ng ilang linggo, mga 3 o 4 na linggo na ho yata, no, na pagkakaratay doon ho sa may hospital. Sa ibang malita ho muna tayo, binigyang diin ni Bureau of Immigration Commissioner Joel Anthony Viado na manatiling prioridad ng ahensya ang deportation sa mga naarestong dayuhan na manggagawa ng Philippine Offshore Gaming Operator. Sa naging pagdinig ho ng Senate Committee on Justice and Human Rights, nanindigan si Commissioner Viado na ginagawa ho ng Bureau of Immigration ang pinakamadaling paraan para mapadali po ang deportation ng mga naarestong dayuhan. Natanong din ang Bureau of Immigration Commissioner kung bakit pinayagan ang paggamit ho nitong mga ticket na may connecting flight sa mga serye ng deportation proceeding. Ayon po kay Commissioner Viado, nais nilang mapabilis ang pagpapaalis ng mga dayuhan dahil habang nagtatagal sila sa bansa ay mas lalaki yun pong magagastos ng gobyerno. Gamit po yan yung tinatawag na detention cost. Ang mga naturang ticket niya ang bakante para ho sa kanila kaya't hindi na hinintay pa ang mga available na schedule. Ipinaliwanag din ng Bureau of Immigration Chief na sa ilalim po ng deportation proceeding, kailangan ng 3 mga dokumento katulad po ng valid passport, travel document, mga clearance mula po sa National Bureau of Investigation at maging itong outbound ticket. Para mapadali ang proseso, dati lang nakipag-usap ang immigration sa pamagitan po ng Deportation and Implementation Unit nito doon ho sa National Bureau of Investigation upang hilingin ang agad ding paglabas ng clearance sa loob lamang po yan ng 1 araw. Kapag ka napalabas na anya ang mga dayuhang POGO workers sa Pilipinas, kinukonsidera na ito ng Bureau of Immigration bilang isang successful deportation. Kinukundina naman ng Commission on Human Rights ang pag-atake sa isang dating alkalde ng Lumbaca, Unayan, Lanao del Sur. Ang Commission on Human Rights ay nagsimula ng investigasyon upang matukoy kung ang pag-atake ay may kinalaman sa politika. Kinikilala na nila ang sa pamamagitan ng sinasagawang pagsisikap ng mga law enforcement o enforcers, ngunit binibigyang diin ang pangangailangan para sa mas mahusay pang proteksyon at mabilis na pagkamit ng hustisya. Ang komisyon ay nababahala din sa tumataas na banta sa seguridad ng mga lokal na opisyal na nagpapahina daw sa demokrasya at kapayapaan. Ipinahayag din nila na walang lugar ang karahasan sa isang demokratikong limpunan at nananawagan para sa pananagutan. Oras na natin 12 minutes makalipas ang alas 12 ng tanghali. Balik ko tayo sa update mula ho dyan sa Philippine Air Force kaugnay po sa tuluyang pong pagbagsak nito hong isang fighter jet at pagkakarecover doon sa tinatawag na flight data recorder. May mga development po dyan si Bombo Kelly Cordero. Inihayag ng Philippine Air Force na malaking tulong sa investigasyon ang pagkakarecover sa flight data recorder ng FA-50 fighter jet na bumagsak sa Bukidnon. Ayon kay Philippine Air Force spokesperson Colonel Consuelo Castillo, mahalagang impormasyon ang makukuha sa flight recorder, gaya na lamang ng altitude at flight speed na makakatulong para mas malinawan pa kung ano ang rason ng insidente. And what we're going to find there, the usual the data, flight data, all the flight data, the altitude, their airspeed, all the other things. Tiniyak rin ng Philippine Air Force na titingnan nila lahat ng anggulo gaya na lamang ng material, mechanical, environmental at human factor. Bagamat tiwala ang Philippine Air Force na mahusay at biyasa ang kanilang mga piloto, titingnan din daw nila ang medical at mental state records ng mga ito bago ang tactical night operation. A lot of factors are in play here. We're going to look at all angles. Yes, you mentioned material factor, mechanical factors, about human factor. It's about not only about the skills and proficiency, although as I've said, we can assure you that our pilots are very proficient and skilled, but there are also other things that we have to consider. We're going to look at their medical records, their mental state records. Kahapon iniulat ni Colonel Castillo na papunta na ang Air Force investigators sa lugar na pinagbagsakan ng fighter jet o sa Mount Kalatungan Complex para magsagawa ng masusing investigasyon. Sa ngayon, grounded muna ang operasyon ng natitirang 11 FA-50 fighter jet ng Air Force kasunod ng insidenteng ikinamatay ng 2 piloto. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Abangan humamaya mga kausap po natin si Reverend Father Coke Daryl Prieto ng Pontifical University of the Holy Cross doon ho sa may Roma. Kaugnay pa rin po sa tuluyang pagbuti po ng kalagayan ni Pope Francis, ano? At ito na rin papalapit na Semana Santa or kasabay na rin po ng pagsisimula ng Kwaresma. Samantala ho muna.
Aabot sa 19 na milyong Pilipino ang makikinabang sa dalawang bagong proyektong inaprubahan ng World Bank na naglalayong pagandahin pa ang transportasyon at serbisyong pangkalusugan, partikular na po dyan sa may Mindanao at iba pang probinsya na mayroong mga mabababang kapasidad. Ang Mindanao Transport Connectivity Improvement Project na may pondong $454.94 million o katumbas po yan ng 26 billion pesos ay magpapabuti sa transportasyon para yan sa 1.16 milyong mga residente sa Cagayan de Oro, Davao at General Santos. Kasama rito ang rehabilitasyon at magpapaganda pa ng 428.2 kilometro na road corridor na nag-uugnay sa tatlong pangunahing lungsod. Kasama na po dyan ang pag-update pa ng tatlong lokal na kalsada na may kabuang haba na 129.86 kilometers. Samantala, ang Philippines Health System Resilience Project naman na mayroong pondong $495.6 million o katumbas ng 26.3 billion pesos ay nakatutok naman sa pagpapalakas ng serbisyong pangkalusugan sa 17 mga probinsya na mayroong limitadong access sa healthcare. Kabilang ang 11 probinsya dyan naman sa Mindanao. Saklaw nito ang pagpapaganda pa ng mga ospital, pagpapabuti ng healthcare workforce at pagpapalakas ng disease surveillance at emergency response systems. Ayon pa sa World Bank, ang dalawang proyektong ito ay makakatulong sa pagpapabuti ng kabuhayan at kalidad ng buhay ng maraming Pilipino, lalo na sa mga malalayong lugar. Sa iba pang mga updates, nananatili pong mataas ang level ng tubig sa Mayangat Dam sa kabila ng ilang araw na tuloy-tuloy na mataas na temperatura sa malaking bahagi po ng ating bansa. Batay sa record na nilabas po ng Hydrology Division ng State Weather Bureau ngayong araw, nananatili pong mataas ang level ng tubig sa naturang dam kumpara ho sa normal high water level nito. Ngayong araw ho kasi ay nasa 212.71 meters ang level nito at ito ay bagyang bumaba ng halos 20 sentimetro kumpara sa 212.19 meters na level nito kahapon. Ang naturang level ay mas mataas pa rin ng mahigit sa 70 sentimetro kumpara sa 212 meters na normal high water level ng naturang dam. Ang Angat Dam, mga kabombo, ang nagsisilbi pong pinakamalaking supplier ng malinis na tubig sa National Capital Region at ilan pang mga katabing probinsya. Ginagamit din po ito bilang pansupply ng tubig sa maraming sakahan sa may Central Luzon. Ito hong nakalipas na taong 2024, una pong bumagsak ang level ng tubig sa naturang dam kasabay po ng malawakang epekto ng El Niño phenomenon na ilang buwan din na nakaapekto sa malaking bahagi ng ating bansa. Oras natin, 17 minutes makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Katulad po ng ating nababanggit sa inyo kanina, makakausap po natin si Father Coke Daryl S. Prieto mula po sa Pontifical University of the Holy Cross. Yan po sa may Roma. Magandang araw po sa inyo at welcome sa Bombo Radio Philippines, Father. Si Bombo Genesis po ito at Bombo Arbor. Welcome sa Bombo Radio Philippines. Magandang umaga po galing dito sa Roma. Magandang tanghali po dyan sa Pilipinas. Thank you. Maraming salamat po for joining us dito sa Bombo Radio Philippines, Father. Anong oras po ngayon dyan sa inyo, sa Roma, Father? 5:16 in the morning. So, magandang umaga. Good morning. Okay. Ang balita ho natin, Father, parang medyo gumaganda na ho yung kalagayan ni Pope Francis. Baka may mga updates ho tayo dyan. Pwede hong pakikwento ho sa amin kung kamusta ho ito, Father. No, napakaganda po yung update kahapon ng alas 7 ng gabi dito sa Roma. Kasi sabi is stable yung situation ni Pope Francis for the past 2 days at maganda naman ata ang daily na mga nangyayari. Kaya sabi nga ng Vatican News, the next medical bulletin will be on Saturday kasi medyo okay na yung pakiramdam ni Pope Francis. At ang isang napakagandang biyaya is that kahapon sa Rosary, bago nag-umpisa yung Rosary, alas 9 kahapon, pinalabas yung recorded audio message ni Pope Francis na nagpapasalamat sa lahat ng mga taong nagdadasal sa kanya sa St. Peter's Square. At sabi pa nga niya, kasama niyo ako sa inyong pagdadasal at sana biyayaan kayo ng Diyos at ng kasama ng mahal na Birheng Maria. So napakaganda kasi after 21 days na hospital si Pope Francis, narinig natin ulit yung boses niya na kahapon pinalabas doon mismo sa Piazza di San Pietro.
And kaninang umaga, no, we were able to listen doon po sa boses din po ni Pope Francis via itong nauna natin discuss. Anyway, Yes. yung public appearance, Father, so far wala pa. Mula po nung dinala po siya sa hospital Wala pa. noong February 14. Yes, wala pang public appearance, but at least no, we have heard his voice after 21 days of being confined in the hospital. Yung pag-aalay po ng panalangin sa kanya, Father, dun sa mga nauna ko naming interview, parang daily or regular yata yung mga nag-aalay at nagtutungo ho dyan sa Vatican para mag-alay ho ng panalangin. Hanggang ngayon, tuloy-tuloy pa rin po ito, Father. Yes, tuloy-tuloy ito. No, from Monday of last week until now, tuloy-tuloy yung pagdadasal natin for Pope Francis. Iba't ibang mga kardinal ang naglilid sa alas 9 ng gabi dito sa Vatican sa pagdadasal ng Rosario para sa pagalingan ni Pope Francis. Aside from the prayers doon nangyayari sa St. Peter's, alas 12 naman ng tanghali doon mismo sa Gemelli Hospital, sa chapel, ginagawa naman yung Holy Hour para kay Pope Francis. Then, pagkatapos ng Holy Hour, alauna may misa para kay Pope Francis doon mismo sa chapel ng hospital ng Gemelli. Then, alas 4 ng hapon, meron ding pagdadasal ng Santo Rosario doon mismo sa labas ng hospital sa may station ni Pope John Paul II. So dito natin makikita kung gaano ka lakas yung dasal after we have heard so many crises sa health ni Pope Francis for the past weeks. Now we see some good trend sa kanyang kagalingan. Sana na magpatuloy ito sa biyaya ng Diyos. Sa Pilipinas, Father, kaliwat kanan din yung iniaalay na dasal dito sa mga simbahan, lalo dito sa National Capital Region na napupuntahan natin. I understand na medyo malaki-laki rin yung population ng mga Filipinos dyan sa bahagi po ng Roma. May mga ganito rin pong pagtitipo ng mga Pinoy para kung makapag-alay ho ng dasal kay Santo Papa, Father. Yes, nung Sunday sa Filipino community kung saan ako inassign, meron kaming Lenten recollection na binigay ni Cardinal Chito Tagle. After ng recollection ni Cardinal Tagle, nagawa kami ng isang holy hour para sa kagalingan ni Pope Francis. Pagkatapos nito, may banal na misa na pinanguluhan ni Cardinal Tagle. So doon may around 200 plus more or less na Filipinos, both lay, clergy, and religious na nag-alay ng mga dasal para kay Pope Francis. Okay. Bombo Everly, with your questions? Father, maganda pong balita na for the past 2 days, nakikitaan po natin ng improvement. Ito pong kondisyon ng kalusugan po ni Pope Francis. As of now po ba, may pagkakataon na nakikibahagi din si Pope Francis sa mga aktibidad para po dito sa Kwaresma po, Father? For the past few days, no, especially last Ash Wednesday, the beginning of Lent, sadly wala si Pope Francis, but he joined the people, he joined us by giving us the homily, no, na binasa ni Cardinal Di Donatis doon mismo sa Basilica di Santa Sabina, kung saan idinaos ang misa ng Ash Wednesday para sa mga kardinal at sana kasama ang Santo Papa dito sa Roma. Sa mga Pilipino po dyan na nasa Roma, may mga ginagawa din po ba sila na particular activities po kapag ganito pong Kwaresma, and in connection na rin po dito sa prayer po para sa paggaling po ni Pope Francis? So dito po sa Roma, meron tayo more or less around 50 Filipino communities. No? Pero within these Filipino communities, meron tayong tinatawag na Centro Filipino. Dito sa Centro Filipino, ang simbahan na ito, ang Basilica de Santa Polinciana, binigay sa atin ni Pope, pinaalaga sa atin ni St. John Paul II noong 1991. At dito dinadaos yung Pilipino na pagdiriwang ng Holy Week, no, ng Semana Santa. So dito mayroong Misa ng Palaspas, Holy Thursday, Good Friday, hanggang sa lubong ng Easter Sunday. So ito yung nangyayari sa Basilica de Santa Polinciana dito sa Roma. Okay. Good to know na nakikita ho natin ng ating mga kababayan sa kanilang participation pa rin po dyan sa bahagi po ng Roma, Father. Yes. Panghuli siguro kung may mga... yes, Father? Kasi kung titingnan mo dito sa Roma,
sa kabila ng pagod sa trabaho, sa kabila ng mga pinagdaanan ng ating mga kapatid na Filipino, what makes them united, kung anong nagbibigay sa kanilang lakas, is simbahan. No? Every Sunday, they come to church, nagsisimba sila, then marami sa kanila active sa iba't ibang mga communities dito sa Roma. So makikita natin dito na sa kabila ng lahat ng mga ginagawa nila, sa kabila ng busy schedule nila sa buong linggo, every Sunday they come to church and really have that kind of connection sa Diyos kasi alam nila na sa lahat ng ginagawa, ang Diyos lamang ang magbibigay ng totoong kabuluhan ng kanilang paghihirap at pagbibigay ng sarili para sa pamilya. Nagsisilbing binding factor, Father, sa mga kababayan. Totoo yan. Totoo yan. Father, maraming salamat. Hanggang sa muli na kayo po'y makausap po namin sa Bombo Radio Philippines. By the way, tayo po'y live nationwide, worldwide. Baka nais pa po natin mag-iwan ng anumang message sa mga kababayan po natin, Father. Pagpatuloy po natin yung pagdadasal natin para sa ating mahal na Papa Francesco, sa ating mahal na Lolo Kiko. No? He always remembers that word, Lolo Kiko. Kung may magsasabi sa kanyang Lolo Kiko, he always remember, taga-Pilipinas yan. So we continue to pray for him. We continue to offer our sacrifices, especially this season of Lent. Sana magpatuloy yung kagalingan ni Pope Francis. And sana makabalik na siya dito sa Vatican na maayos at magaling para magpatuloy sa paglingkod ng simbahan. Lalong-lalo na dito sa Jubilee ngayon. Maraming salamat sa inyo. Thank you so much, Father. Ingat po kayo, Father. Thank you. Si Reverend Father Coke Daryl Prieto, siya po ay mula sa Pontifical University of the Holy Cross doon ho sa May Roma, mga kabombo. Kaugnay po sa itong magandang balita, bumubuti na pong kalagayan ni Pope Francis mula po numadala sa Gemelli Hospital nitong Pebrero 14. Samantala ho muna. Samantala, kuha po tayo ng report mula dyan sa Malacanang. Si Pangulong Bongbong Marcos pinangunahan ang taunang National Nutrition Awarding Ceremony. Samantala, tiniyak din po ng gobyerno na patuloy na isusulong na makamit ang zero hunger sa ating bansa. Kaugnay yan, may report si Bombo Annalise Soberano. Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang taunang National Nutrition Awarding Ceremony na pinangunahan ng National Nutrition Council. Binigyang diin ng Pangulo ang kahalagahan ng okasyon lalo't may kaugnayan ito sa prioridad ng pamahalaan hinggil sa healthcare. Inihayag ng punong ehekutibo na sadyang may mga hamon sa usapin ng nutrisyon ngunit ito'y tinutugunan ng pamahalaan sa pamamagitan ng iba't ibang programa gaya ng pagsisiguro na tama ang kinakain ng mga bata na dapat magsimula sa panahong kahit nasa sinapupunan pa ang mga ito ng kanyang ina. Kaugnay nito, binigyang diin naman ng Pangulo ang halaga ng partisipasyon ng mga nasa local government units para magtagumpay ang kampanya ng gobyerno laban sa malnutrition. Inatasan ni Pangulong Marcos ang lahat ng mga local chief executives na ipagpatuloy ang pagbibigay ng tulong sa mga kanilang counterpart, partikular sa mga nutritionally at risk pregnant women. Sinabi pa ng Pangulo, mahalaga na may sapat na interbensyon sa kalusugan at nutrisyon. Pagtiyak din ng Presidente na patuloy na isusulong ng gobyerno para makamit ang zero hunger sa bansa. Hangad ng Pangulo na wala ng mga kababayan natin ang nagugutom. Target din ng gobyerno na magkaroon ng food security ang ating bansa. Pakinggan natin si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. We are constantly reminded that we must be mindful of the food that we consume and the environment that we surround ourselves with. However, we do not always take time to recognize the passionate individuals who are dedicated to our shared mission of building a healthier nation. This occasion is very timely as we are zeroing in on healthcare and nutrition strategies that will sustain our country's development. I am therefore delighted to join you in the 2024 National Nutrition Awarding Ceremony. Today, we honor and we celebrate the outstanding achievements of 23 local government units and 5 local nutrition focal points for their exceptional efforts in improving the nutrition situation in their places, in their areas. Congratulations. Si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Mula sa Malacanang, Bombo Annalise Montaño Soberano nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo!
para sa mas kumpletong pakikinig ng music, entertainment, news, and information. Meron yan dito sa Bombo dahil nandito ang music station ng Bombo Radio Philippines, ang Star FM. Sa Visayas naman, nandyan ang 95.5 Cebu, 99.5 Star FM Iloilo, 95.9 Star FM Bacolod, at 103.7 Star FM Rojas. Kahit saan sa Pilipinas at maging sa ibang bansa, lagi mong kasama ang Star FM. Dahil hindi lang kami sa radyo mapapakinggan, live din tayo sa Bombo Radio Philippines mobile app at sa Facebook. Kaya Star Nation, kung musika at impormasyon ang hanap mo, no worries. Dahil sagot yan ng Star FM, the music station of Bombo Radio Philippines. It's all for you, Star FM. Oras na natin, meron na ho tayong 29 minutes mga kabombo makalipas ang alas 12 ng tanghali. Ang Commission on Elections hinihikayat po mga overseas Filipino workers na bumoto sa national and local elections, habang yung enrollment naman para sa internet voting iniurong ho ang pagsisimula at ito'y hanggang sa Marso 20 na. May update po dyan si Bombo Isa Cotoner. Nanawagan si Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia sa mga overseas Filipino workers na sikaping makiisa sa magiging halalan sa Mayo. Samantala ay pinagpaliban din ng poll body ang pagsisimula ng enrollment para sa isasagawang internet voting. Ito ay gaganapin na sa Marso 20 hanggang Mayo 7 ng kasalukuyang taon. Aminado si Garcia na puspusan na ang kanilang panghihikayat sa mga botanteng Pilipino na nasa ibang bansa. Anya, ginagawa nila ang lahat upang ipaabot sa mga overseas voters ang proseso ng paggamit ng internet para sa kanilang pagboto. Ito rin ang kauna-unahang paggamit ng internet para sa halalan. Sa kasalukuyan, inaasahan na nasa 1.2 million na registered overseas voters ang makikisa rito. Ngayong halalan, nasa 77 na mga posts ang makakagamit ng internet para sa kanilang pagboto. Habang nasa 7 posts naman, ang gagamit pa rin ng machine, kaya naman kailangan nilang pumunta sa kanilang mga embahada para doon bumoto. Kaugnay pa nito, umaasa si Garcia na mas tataas ang magiging voters turnout ngayong halalan kahit na limitado lamang ang kanilang maaaring iboto. Bawat botante ay hinihikayat na gamitin ang kanilang internet capable para sa pre-voting enrollment. Aabisuhan din sila na tignan ang schedule ng mga field o mobile pre-voting enrollment sa mga Philippine Post kung saan sila nagtatrabaho o nakatira, at magkakaroon ng voting kiosk sa mga Philippine Post habang isinasagawa ang overseas voting. Isang buwan ang ilalaan sa mga overseas voters upang makaboto. Sa ating po mga kababayan na mga nasa abroad, alam niyo po maaaring midterm elections ito, pero napaka-importante po kasi yung 12 senador at saka yung sa party list natin. Para kahit paano naman yung pamilya nyo dito sa Pilipinas, magiging maayos din ang kalagayan at may peace of mind sila na yung mga mahahalal ay sinang-ayunan nyo rin kahit kayo nasa abroad. Matatandaan na itala ng poll body ang mababang voters turnout sa presidential elections noong 2022. Sa 1.6 million registered overseas voters, nasa 38% o mahigit 600,000 lamang ang nakaboto. Mula sa Comelec Office Intramuros, Manila, Bombo Isa Cotoner para sa The Vote 2025 coverage ng Bombo Radio Philippines, the number 1 and most trusted radio network in the country. Basta Radyo, Bombo! Meron na ho tayong 27 minutes bago sumapit mga kabombo ang launa po ng hapon. Update po tayo dito ho sa inaprubahan ng Department of Agriculture na maximum suggested retail price para ho sa mga produktong baboy. Inaasahan daw ho itong susundin ng mga retailers sa National Capital Region kapag ipatupad na po ito sa araw ho ng Lunes. May update po dyan si Bombo Bea Peniza. Bombo Genesis, Bombo Ever, inaasahan ngayon ng Department of Agriculture at maging ng ilang retailers at stakeholders sa iba't ibang bahagi ng National Capital Region na susundin ng mga nagbebenta at maging ng mga biyaheros ang itatakdang maximum suggested retail price ng mga produktong baboy sa darating na Lunes, Marso 10. Ayon kay United Vendors Las Piñas Public Market President Manny Pareja, malaking bagay ang pagtatakda ngayon ng Departamento ng MSRP dahil sa nararanasang tumal ng benta sa mga vendors itong mga nakalipas na linggo. Ang mataas sa presyo kasi ng mga naturang produkto ang nakikitang dahilan ng mga retailers kung bakit magiging mahina ang bentahan nito dahil sila niya ay mga dependent sa mga consumers na siyang nagdadala ng benta sa kanila. Kaugnay yan, pakinggan natin ang mga bahagi na pahayag ni President Manny Pareja.
Malaking bagay po ang ginawa po ng ating DA sa pangunguna po ng Secretary Francisco Laurel at ni Asik de Mesa sa mapagpupunan ginanap po namin na mapababa po yung baboy. Dahil talagang napataas po, no? Kami po mga retailers, talagang umiiyak po dyan dahil matumal po talaga. Malaki tinumal po ng palengke at hindi po namin gusto yun. No, na tumaas ang baboy. Saka isa pa po, kami po dependent po sa mga consumers. Pag walang consumers na namimili, hindi kayo mahubuhay po. Kaya mahalaga po sa amin talaga na kung mapababa po natin ang baboy. At itong ginawa po ng ating DA, Department of Agriculture, isang napakalaking break. Paliwanag naman ni Agriculture Spokesperson at Assistant Secretary for Special Concerns and Official Development Assistance, Engineer Arnel de Mesa, kaya itinalaga sa 350 pesos hanggang 380 pesos kada kilo ang presyo ng mga produktong baboy sa merkado ay dahil sa mga assumption ng presyo na siyang ikakasaya ng buong pork industry habang abot kaya din ang presyo para naman sa mga consumers. Dagdag pa ni De Mesa sa naging deliberasyon, naging masayaan niya at wala naman ding naramdamang tutol ang tagapagsalita sa mga naturang presyo. Nagkaisa naman din anya ang industriya na dito muna itakda ang MSRP para hindi mawala ang mga produktong baboy sa hapagkainan ng mga consumers. Kaugnay yan, pakinggan natin mga bahagi ng pahayag ni Asek Arnel de Mesa. Idagdag ko lang, ito yung bunga ng nagbigay ng unang konsultasyon, di ba? Tapos sabi, after that, babalik. So, nung bumalik, nagbigay na ng cost parameters magmula nga sa producers, behero, retailers. So, ito na yung napagkasunduan na price is reasonable for all at napagkasunduan din talaga na yung 400 peso na presyo ng baboy pataas ay hindi magandang presyo. Very unreasonable. Ito na yung totoong presyo na ilalabas ng lahat ng miyembro dito sa industry ng Samantala, ani pa ni De Mesa, ito rin anya ay bunga ng mga naging konsultasyon nila sa iba't ibang bahagi ng naturang sektor na siyang naging dahilan ng pagtatalaga nito sa mga naturang presyo. Ito ay para naman maging abot kaya din ang mga naturang presyo sa mga consumers. Bombo Genesis, Bombo Ever. Meron na tayong maximum suggested retail price ng bigas, Bumbobeya, and then maximum suggested retail price ng baboy. May mga commodities pa ba? Like sibuyas na tinitingnan ng DA dito? Sa ngayon, Bombo Genesis, ang kanilang target ay mapanatili muna yung naging pag-aani dito sa kamatis at sa sibuyas dahil ay ayon kay Secretary Laurel, nag-anihan na or mag-aanihan na ngayong season, kaya pinapanatili muna nila yung magiging stock ng sibuyas at ng kamatis sa mga darating na araw. Ang focus muna nila ngayon ay ang pagtatalaga ng MSRP sa mga produktong baboy at maging sa bigas dahil ito muna talaga yung parang tinitignan nila na pinaka-importanteng bahagi ng agriculture sector sa ngayon, Bombo Genesis. Sige, maraming salamat. Ingat ka dyan, Bombobeya. Live mula dito sa Quezon City, Bombo Bea Peniza nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Sa ibang balita, tiniyak ng mga local airline company ang kahandaan sa inaasahang pagdagsa ng mga Muslim Filipinos sa kasagsagan ng Ramadan. Sinilabas na pahayag ng mga malalaking airline companies sa bansa. Siniguro ng mga ito ang sapat na flight para maserbisyuhan ang mga Pilipinong magtutungo sa Mecca. Kabilang din dito ang sapat na halal flight meals para sa mga pasaherong Muslim. Tinatayang aabot sa 15 million ang populasyon ng mga Muslim dito sa Pilipinas at inaasahang marami sa mga ito ang magsasagawa ng religious pilgrimage tulad ng Hajj at Umrah na nauna na rin pong pinapatiyak ng Civil Aviation Authority of the Philippines na mabigyan ng mga pasaherong Muslim ng serbisyong akma sa kanilang pananampalataya at sa kanilang banal na pilgrimage. Samantala matagumpay na naharang ho ng mga tauhan ng Philippine Coast Guard ang mahigit sa 15.8 million pesos na halaga ng mga smuggled cigarettes mula ho sa pantalan sa Maynila. Ayon sa Philippine Coast Guard, nadiskobra nila ang naturang mga produkto mula sa isang passenger cargo vessel na MV St. Michael the Archangel. Katumbas ito ng nasa 80 kahon ng pinaghihinalaang smuggled cigarettes habang wala sa listahan ng manifesto ng barko.
Katuwang ho ng Philippine Coast Guard pangkumpiska ang mga concerned government agencies na nagresulta naman sa pagkakadiskubre nito. Tiniyak naman ng ahensya na nananatili silang committed sa pagtitiyak ng kaligtasan ng mga katubigan na sakop ng bansa mula sa mga illegal activities. Bombo International News. Nagbigay si US President Donald Trump ng huling babala sa Hamas upang agad nang palayain ang lahat ng mga bihag na natitira doon sa Gaza. Ilang oras ito matapos na kumpirmahin ng White House na nakikipag-usap na ito ng direkta sa militanteng grupo. Ayon kay Trump, dapat nang palayain ngayon ang mga bihag at huwag nang patagalin pa. Ibalik ang mga labi na napas lang, kundi ay wala daw anyang matitira sa mga ito. Inihayag din ng US President na ipapadala niya sa Israel ang lahat ng kailangang tulong upang tapusin ng operasyon laban sa Hamas, sabay na nagbabala na walang kasapi ng grupo ang magiging ligtas kung hindi nila susundin ang kanyang utos. Kasabay nito, kinumpirma din ng White House ang direktang pakikipagnegosasyon sa Hamas, kaugnay ng mga bihag at ceasefire o tigil putukan sa Gaza. Isa itong hakbang na lumilihis naman sa patakaran ng US na huwag makipag-usap sa mga grupong itinuturing nitong terorista. Samantala, binatikos ng Hamas ang pahayag ni Trump na sinasabing maaaring hadlangan nito ang ceasefire at hostage deal. Hinimok din ng mga humanitarian group ang Israel na huwag pigilan ang pagpasok ng tulong sa Gaza, kung saan milyong-milyong residente ang umaasa sa ayuda upang mabuhay. Samantala, magpapatuloy po ang France sa pagbabahagi ng military intelligence sa Ukraine kahit itinigil na ito ng US. Ayon kay French Defense Minister Sébastien Lecornu nitong Huwebes, sinuspende ng US ang pagbibigay nga po ng impormasyon na tumutulong sa Ukraine para labanan ang Russia. Ngunit maaaring pansamantala lamang ito ayon sa mga opisyal ng administrasyon ni Trump. Sinabi naman ni Lecornu na mananatili ang suporta ng France. Anya, ang kanilang intelligence ay independent at ibinabahagi nila ito sa Ukraine. Dagdag pa niya na inatasan siya ni French President Emmanuel Macron na pabilisin ang tulong ng France para mapunan ang kakulangan sa suporta ng Amerika, bagamat may ilang naantalang pagpapadala ng tulong mula sa Poland. Sinabi naman ni Lecornu na alam na ng Ukraine kung paano mag-i-imbak ng mga supply para may pagpatuloy pa rin ang kanilang laban. Bombo Sports News. Sa ating sports news, muli pong pinangunahan itong si Stephen Curry ang Golden State Warriors sa panalo kontra sa Brooklyn Nets 121-119. Gumawa si Curry ng 38 points sa panalo ng Golden State habang 25 points naman ang ambag ng forward itong si Jimmy Butler. Pinangunahan naman ni Gary Payton II ang bench at kumamada ng 16 points at siyam na rebound. Naging pahirapan sa 2022 NBA champion na patumbahin ng Nets lalo at sa unang quarter ay tanging 15 points lamang ang kanilang naipasok kumpara sa 35 points ng Brooklyn. Bumawi na lamang ang Golden State sa second quarter at nagbuhos ng 40 points habang 25 lamang ang naisagot po ng kanilang kalaban. Unti-unti nang lumayo ang Warriors sa third at fourth quarter hanggang sa may bulsa ang 2 puntos o 2-point win sa huling segundo. Sa tulong na rin po yan ng mga clutch 3 points nitong si Stephen Curry. Pinangunahan naman ng forward na si Cam Johnson ang Brooklyn Nets sa kanyang score na 26 points, 6 rebounds at 4 na assist. Sa kabila po ng magandang performance, na-injure ang bagitong guard ng Golden State na si Brandon Podziemski sa unang minuto ng kanyang paglalaro. Sa ngayon may wala pang update tungkol sa kanyang medical condition, ngunit patuloy itong sinusubaybayan ng kupunan. Dahil po sa naging panalo ng Golden State, hawak na ho nito ang ika-6 na pwesto sa Western Conference at mayroong 35 na panalo ngayong season. Samantala, kuha po tayo ng karagdagang report. Ang DICT nagbigay ng babala sa publiko hinggil sa kumakalat na Dugo-Dugo Scam 2.0. Kaugnay niyan, kuha po tayo ng detalye dyan sa pag-ulat ni Bombo Grant Hilario. Nagbigay babala ang Department of Information and Communications Technology sa publiko na mag-ingat sa talamak na pangloloko ngayon ng Dugo-Dugo Scam 2.0. Ito umano kasi ang bagong bersyon ng mga kawatan kung saan hindi alam ng isang individual na nakuha ang kanyang personal contact information at tatawagan ng mga scammer upang manloko habang magpapanggap na kakilala o kaanak ng biktima. Kaya naman, ang kasalukuyang kalihim ng kagawaran na si Secretary Ivan Jan Uy ay pinag-iingat ang publiko at sabay payo na agarang tawagan ng kaanak o kakilalang lubusan
upang ipaberika kung matatanggap man o makakatanggap ng ganitong uri ng pagtawag sa mga scammer. Dahil dyan, pakinggan natin ang tinig ni Secretary Ivan John Uy ng Department of Information and Communications Technology. Babala po natin sa ating publiko is maging discerning, no? May ganung mga modus na nangyayari. So kung makatanggap man kayo ng ganon, tumawag kayo. Tawagan nyo yung minamahal nyo sa buhay, i-validate nyo, i-confirm nyo kung totoo ba. Dahil dito, sinabi ng naturang outgoing secretary, iwasang magtiwala agad sa mga biglang natatanggap na tawag. Aniya, zero trust policy umano ang dapat isa-isip na isang individual sa tuwing nasa ganitong sitwasyon. Pakinggan natin muli ang tinig ng outgoing Secretary Ivan John Uy ng Department of Information and Communications Technology. Siguro ngayon po, baliktad na po. Ang attitude po natin, when we get something, immediately, zero trust policy, ang kumbaga tawagin, zero trust policy. Yan po ang rule namin sa cybersecurity, no? Zero trust. Wala kaming tiwala. Mga equipment na bebenta sa amin, mga system bebenta sa amin, ang unang attitude namin, di namin pinagkakatiwalaan ito. Dagdag pa niya, kung sa kanilang kagawaran ay pinatutupad ng zero trust policy, umaasa siya na sana gayahin din ito ng publiko lalo pat marami ngayon ang mga nabibiktima ng mga sindikato ito at nanloloko pa. Narito muli ang tinig ni outgoing Secretary Ivan John Uy ng Department of Information and Communications Technology. So ganun rin po sa publiko. Ano man ang matanggap nyo, whether inaakit kayo sa bagong trabaho, sa nanalo kayo sa raffle, mag-redeem kayo ng points sa cards nyo, sa e-wallets nyo, in-inform kayo, may na-hospital, may emergency, may all of those things. Zero trust po. Automatically isipin nyo, nako, maaaring scam ito. Live mula dito sa lungsod ng Quezon, Bombo Gran Hilario. Yes, Bombo Genesis. As early as now, meron na bang nakikita kung sino yung posibleng papalit kay Secretary Uy? Kasi kinumpirma na rin ng Malacanang just this morning, Bombo Gran. Bombo Genesis, ngayon sa mga oras na ito ay patuloy ang ating pagkalap ng impormasyon hinggil dyan. Dahil niya unang napaulat niya na ang itong si Secretary Ivan Janoy ay nagbitiw nga sa kanyang posisyon bilang kalihim. Ngunit sa kasalukuyan, Bombo Genesis ay wala pang naipapabalita o naipapabatid sa atin ng kagawaran kung sino ang napipintong maaaring pumalit kay outgoing Secretary Ivan Janoy. Bombo Genesis. Pero sa mga nakalipas na araw, Bombo Gran, parang si Secretary Uy pa rin yung pumipirma doon sa mga kasunduan na pinapasok ng DICT, like halimbawa yung pakikipag-usap nito sa Commission on Election. So etong mga to, wala pa naman tayo nababalitaan na posibleng mag-resign siya within the next few days, si Secretary Uy. Yes, Bombo Genesis. Sa katunayan niya, yung mga napapaulat na pagbibitiw ng naturang kalihim ay nagkaroon ng kumpirmasyon tong kagawaran. Ngunit sinabi naman sa ating exclusive panayam kanina na kay ASEC Renato Paraiso na ang mga opisyal na mga gaway ng kalihim ay patuloy pa rin at upang tiyakin na ang mga responsibilidad ng Secretary ay patuloy na magagampanan para sa kagawaran. Sa likod ng pag-resign nitong si Secretary Uy. Maraming salamat. Ingat ka dyan, Bombo Gran. Live mula dito sa lungsod ng Quezon, Bombo Gran Hilario, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Oras natin, meron na lamang ko tayong 13 minutes bago po sumapit mga kabombo ang launa ho ng hapon. Update na ho tayo sa mga balitang tinutukan po ng ating mga provincial station. Unahin po natin dyan sa may Northern Luzon. Ito hong binisita po kahapon nitong si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na bumagsak na Kabagan Santa Maria Bridge. Ang project engineer daw ho nito, nakanda rin daw hong humarap sa kaso kung sakali pong mauwi sa demandahan yung pagbagsak ng tulay sa naturahong lugar. May update po dyan ng Bombo Radio Kawayan. Handang harapin ng project engineer ng bumagsak na Kabagan Santa Maria Bridge kung sakali mang may magsampa ng kaso laban sa kanya. Sa panayam ng Bombo Radio Kawayan kay Engineer
Magno Balisi, ang project manager ng Kabagan Santa Maria Bridge, sinabi niya na tama ang proseso ng pagpapatayo ng tulay dahil lumabas ito sa resulta ng fabrication kaya natitiyak niya na mayroon itong quality control. Duman din niya ito sa serye ng ting at aprobado ito ng Department of Public Works and Highways o DPWH. Iginit naman ni Engineer Balisi na hindi sila ang nag-design ng tulay at ito ay galing sa DPWH Central Office kaya hindi nila alam ang kapasidad nito dahil sila lamang ang nag-implementa sa nailatag na disenyo. Binuksanaan niya ito sa publiko ngunit may limitasyon lamang dahil sumailalim ito sa retrofitting matapos mag-tilt ang pangwalong span ng tulay. I don't know. Hindi kami ang nag-design diyan. We're just the implementer. Kami yung nag-construct lang. Actually, merong nangyari diyan noon. So, ni-review uli ng isang third party consultant. Then they come up with the retrofitting works. Yung unang construction stage niyan, dalawang phases. First contract and second contract. The first contract is H-span ng Arch Bridge. And the second contract is the remaining 4 spans. At iyan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Kawayan. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Jamaica Barbas. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo. Nakuho tayo dyan sa may Western Visayas. Nagawa ho ng mga otoridad na makapag-aresto ng hanggang sa 300 ng mga drug suspect at 40 milyong piso na halaga po ng illegal na drogang nakumpiska sa isang buwan na kanila pong isinagawang operasyon o serye ng mga operasyon. May update po dyan ng Bombo Radyo Iloilo. Nagsagawa na matagumpay na operasyon ang Police 6 noong Pebrero kung saan nakumpiska ang kabuang halaga ng iligal na droga na umaabot sa halos 40 million pesos. Ang mga operasyon ay nagresulta sa pagka-aresto ng 334 na suspect. Sa panayam ng Bombo Radyo Iloilo, kay Police Lieutenant Colonel Arnel Solis, tagapagsalita ng Police Regional Office 6, sinabi nito na 254 na operasyon ang isinagawa ng pulisya sa buong rehiyon sa loob ng isang buwan. Alod City Police Office ang nangunguna sa pinakamalaking halaga ng illegal na droga na umaabot sa 11.1 million pesos. Sinusundan ng Iloilo Police Provincial Office na may 10.8 million pesos at Iloilo City Police Office na may 9.4 million pesos. Sa bilang ng mga arestado, ang Negros Occidental Police Provincial Office ang may pinakamataas na bilang na may 131 na nahuli na katumbas ng 39.22% ng kabuang bilang ng mga arestado. Sinusundan ito ng Bacolod City Police Office na may 65 at Iloilo City Police Office na may 63. Pinasalamatan naman ni Police Brigadier General Jack Wangki, Director ng Police Regional Office 6, ang lahat ng mga unit commander at kanilang mga tauhan sa buong rehiyon para sa tagumpay ng kanilang mga operasyon. Ang mga suspect ay naharap sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Umabot po more or less 40 million worth of illegal drugs ang ating na-confiscate sa ating mga operations dito po sa Western Visayas, and umabot po sa 334 suspects yung ating na-arresto po. Ang instruction po ng ating butihing Police Brigadier General Jack L. Wangki sa ating mga unit commanders dito po sa buong region is to intensify po yung ating campaign against illegal drugs. Si Police Lieutenant Colonel Arnel Solis para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Chris John Hetsanova Lusada para sa number 1 in most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo! Isang mambabatas iginiit na buhay pa ang sistema ng kickback sa mga infrastructure projects ng pamahalaan. Kaugnay niyan may report ang Bombo Radio ni Gaspi.
Naniniwala ang isang mambabatas na buhay at talamak pa rin ang sistema ng kickback sa mga infrastructure projects ng pamahalaan. Ito ay kaugnay ng paghahain ng Makabayan Black lawmakers ng resolusyon na maimbestigahan ang pagkulaps ng Maria Cabagan Bridge sa Isabela Province. Ayon kay Kabataan Party List Representative Raul Manuel sa panayam ng Bombo Radyo Legazpi na hindi lamang isang isolated case ang nangyari sa naturang proyekto. Paliwanag ng mambabatas na mas maraming pondo ang ibinubuhos ng pamahalaan sa mga proyektong pang-infrastruktura kaysa sa iba pang mga sektor dahil mas malaki ang naibubulsang pondo dito. Anya, nakakaawa ang mga mamamayang Pilipino kung hindi mawawakasan ang system sa naturang mga programa. Samantala, sinabi ni Representative Manuel na tila hindi gaanong malakas ang pagnanais ng administrasyon na mapanagot ang may kapabayaan sa naturang proyekto kaya dapat lamang na suportahan ang inihain nilang resolusyon na panahon na umano upang labanan ng mga mamamayan ng korupsyon at palpak na serbisyo sa buong bansa. Parang nakasanayan na ng agencies na gawing substandard ang mga proyekto dahil nandyan pa rin ang sistema ng pagkakaroon ng kickback sa mga projects. Kaya yung total na dapat i-allocate na pera ng bayan para sa mga proyekto ay nakakaltasan kasi posible merong binubulsa dyan yung contractor tsaka kung sino man yung mga politiko na involved sa mga project. Para sa Bombo Network News, mula ritong sa Bombo Radyo Legazpi, ito si Bombo Romela Sakayan Wanda sa nag-uulat for the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo Police Report. Sa ating police report, mga kambo, update po tayo dahil may ilang individual po na dumaan sa isang checkpoint dyan sa may bahagi po ng South Cotabato. 2 individual po ito, dumaan po sa checkpoint at nahulihan po sila ng 2 milyong piso na halaga po ng illegal na droga. May update po dyan ng Bombo Radio General Santos. Arestado ang 2 high-value individual sa isinagawang anti-criminality operation na Police Regional Office 12 sa checkpoint sa Purok Mabini, Barangay Dahay, Sorala, South Cotabato nitong March 3 nitong taon. Nakumpiska sa operasyon ang 300 grams ng shabu na may national standard na presyo na droga na 2,040,000 pesos. Kinilala ang mga suspect na sina alias Dino, 44 years old, residente ng Barangay Libertad, Sorala at alias Irish, 44 years old, na residente ng Barangay Yangko, Banga. Sakay ang dalawa sa isang puting Suzuki Desire sedan nang harangin sila sa regular na inspeksyon ng mga otoridad sa Sorala. Habang hinahanap ng driver ang kanyang lisensya, napansin ng mga pulis ang isang maliit na sachet ng shabu sa loob ng sling bag, dahilan para maaresto ito. Nang isagawa ang inspeksyon na nadiskubre ang 6 na malalaking sachet na naglalaman ng illegal na droga. Samantala, ayon ni Police Brigadier General Arnold Argente, ang Regional Director ng Police Regional Office 12, na nagpapatuloy ang kanilang kampanya sa pagbabawal na illegal na droga at kanilang sisiguraduhin na mananagot ang sino mang mahuhuli at gumagamit o nagbibenta nito. Travel na ito by land, so upon entering the jurisdiction of PRO 12, doon natin na-intercept. We are very much serious sa concern na yan. So we have directed all units na talagang i-intensify. At yan ang ulat mula sa himpilan ng Bombo Radio Jensen. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Audrey Balabis. Para sa the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Nagbabala si US President Donald Trump na hindi ipagtatanggol ng Amerika ang mga bansang miyembro ng North Atlantic Treaty Organization o NATO na hindi nagbabayad ng sapat para sa kanilang sariling depensa. Ang pahayag na ito ni Trump ay maaaring magdulot naman ng pangamba sa mga kaalyadong bansa sa Europa at Asia, lalo na't una nang nagkaroon ng hidwaan ito kay Ukrainian na President Volodymyr Zelensky at mas bukas sa pakikipag-usap kay Russian President Vladimir Putin.
vaccine. Samantala, tiniyak naman ni NATO Secretary General Mark Rutte na nananatiling matibay ang alyansa sa kabila ng pangamba. Sinangayunan din ito ni French President Emmanuel Macron na iginiit na sumusuporta ang Europa sa US sa giyera sa Afghanistan matapos ang 9/11. Bukod sa NATO, binatikos din ni Trump ang defense agreement ng US at Japan na anyay pabor lamang sa Japan dahil wala itong obligasyong ipagtanggol ang Amerika. Gayunpaman, ayon sa mga eksperto, may mga kondisyon kung kailan maaaring tumulong ang Japan sa depensa ng Amerika. Mga kabubukas Star Nation, tuloy-tuloy lamang po sa pagsubaybay sa ating 31 fully digitalized AM at mga FM station gamit po ang ating mga social media pages. At after po ng Bombo Network News, pwede po niyo subaybayan ng ating mga provincial station, mga kabumbo. Meron pong sari-sariling mga social media pages sa mga tulad po ng Facebook, YouTube. Pwede rin po ninyong subaybayan via TikTok at of course ang ating pong Bombo mobile app. Pwede po ninyong i-download dyan via Google App Store at Apple App Store. At para ho sa mga kababayan po natin dyan sa bahagi po ng Mindanao area, para ho sa mga kababayan po nating mga Bisaya dyan po sa bahagi ng Mindanao. Ayan po ang Bombo Radio Davao, ang Bombo Radio Cagayan de Oro at ang Bombo Radio General Santos. Para naman po sa mga Butuanon, pwede po ninyong subaybayan, pakinggan at panuorin ang mga programa ho ng Bombo Radio Butuan. At para ho sa mga Hiligaynon speaking o mga Ilonggo na nakabase po dyan sa bahagi ng Mindanao area, nariyan ang Bombo Radio Coronadal. Mga kabomba Star Nation, muli po namin kayong inaanyayahan na samahan po kami para sa prayer for the healing of Pope Francis. Loving and merciful God, we implore you to look kindly upon your servant, Pope Francis. Touch him with your compassion and consolation. Restore his health and renew his strength in mind, body, and spirit. Surround him with your peace and the support of the prayers of your holy people. We place Pope Francis in your healing love through the doctors, nurses, and medical professionals who take care of him. We ask this through Christ our Lord. Amen. Mary, health of the sick, pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao at maging sa buong mundo yan na pong kabuuan ng ating balitaan para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News, sa Bombo Network News Noontime Edition. Mula dito sa News Center Makati para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Yapon ko po ni mo Bombo Chama Blanco Hoover standby sa aton sining mga kabombo sa dugang mga balita kaga impormasyon. Istoryahan naton ining pagpanumdum sang Department of Tourism sa mga turista nga mangin mahinalungon subungi ang mainit ang tiyempo. Kay di malipod sa ibalo naton basta summer season nga gani damo ang nagapadulong diri sa aton sini nga mga tourist destination sa palibot sang rehiyon sa east kay mga matahom sini mga baybayon naton diri kalabanan sini mga white sand dito iya sa bahin sa banwa sang Carles sa iban pagin sini nga mga inland resort sa palibot man iya sa probinsya sang Iloilo, sa Antique, sa bahin karon iya sang Rojas kag syempre ang ginapadulungan sang kadamaan ang probinsya sang Guimaras kag Sumbungan. Ang pinakabantog amo iyang isla sang Boracay sa Kalibo Aklan. Di pisar sining tinutuyo nga mag-enjoy this summer. May panumdum diri ang Department of Tourism Regional Office 6 nga maghalong gid kag mangin responsable bangod sang tuman kainit nga mga panyempo. Lakip na sila diri sa balita ni Bombohana sa aton sining pagpangalagad ang plastada sining isa ka personalidad nga nagpanghandos tuya sang kutsilyo dira sa may dalan na Ilopez sa distrito iya sang Haro. May isa to nga nasamaran pero hindi tugas ang pagkabuno. Tuga iya sa nga pagkatumba niya. Bangod man sa kakulba sa iya sining kabuhi nga basi siya ang pagabunon. Sa mga balita, Bombohana sa report. Please go ahead. Bombo Cham, nagpahanumdum ang Department of Tourism Region 6 sa mga turista, kagamo man sa mga pumuloy naman sa Western Visayas, kating maghalong subong man sa pag-declare sa pag-asa kay DOST nga umpisa na sa dry season subong nga bulan sang Marso. So diri man sa
bahin sa Department of Tourism kay subong dry season, diri naman ang gasulod naman ang pagdamo sa mga turista sa mga nagakailain diri nga tourist spot diri sa Western Visayas kapin padira sa may area sa Aklan sa may Boracay nga konsidiin man ang mga beaches subong madamo na diri ang padulong man diri nga mga pamilya, magabyan kag maghagugma man sa ini nga mga spot agud man nga mag pagburubugnaw kag mag enjoy man sang mga amo nga mga tourist spot Bombot Cham. So diri man kasunod man diri nga ti ang ining tugaman sa dry season, of course, kaya mainit ang panahon, madamo sa nagapadulong diri sa mga falls and beaches, resorts. Ang lakip na diri ang pag-overcrowding man sa mga tao nga nagapadulong diri. So diri man ang abiso mismo sa DOT Region 6 Regional Director si Santa Maylin Rodriguez kati ang ining pagpanghanda kag ang pag-una nila nga ginobra diri right after sang paghatag sa declaration man sa nga pag-asa kay DOST nga pinag-provide sang mga advisory sa mga tourism offices, local government units kag mga tourist spot man sa basin sang Western Visayas. So diri man wala man nga nagakulang diri ang DOT 6 sa pagpahanumdum sa mga turista kag information drive man nga ang ining tuga sang tuman ka init sa aton man nga kalawasan kag amuman diri man sa ining tuga man nga mainit nga panahon Bombot Cham. So diri man naghatag sa mga advisory sa turista nga mag stay hydrated, pilion ang pagwa sa balay nga hindi man kainit, but there's sometimes man nga iban diri nga mga turista nga mas luyag gid nga mas mainit na kumbaga nagapadulong man sa mga beach kay magpabrubog na didto. But of course ang pag-inom sang madamo nga tubig, pag dala sa mga protekta man sa init, sa payong, sa mga sunscreen. Agud man natin mapabilin nga hindi maguba man ang aton diri mga skin barriers, mga sunscreen dira, mga kalo, kag kung ano pa man Bombot Cham nga makaprotekta man sa aton ikayong lawas sa ining umpisa na nga dry season diri man sa pungsod Pilipinas. So lakip man diri Bombot Cham nga ang isa man ka epekto sa ining dry season ang pagdamo sa turista. Makita na natin ganyan so now nadamo na ang mga nagapadulong sa mga falls kag mga beaches and resorts nga tugaman sa overcrowding kumbaga sa ining mga tawag natin nga turista. So diri man nagatap na subong ang Department of Tourism man sa pag-intensify pagid sang pagbantay sa peace and order kag pag-coordinate man sa Philippine National Police agud nga mapabilin nga safe kag ma-enjoy gid sang mga turista ang mga tourist spot diri man sa Western Visayas. Gari bala katubati naton ang ining pahayag ni Santa Maylin Rodriguez. In fact, we received the warning ng ating DOST and we have already provided advisories to our tourism offices, our LGUs and our TEs na magbigay din ng warning at maging handa sa mainit na panahon. We hope that it won't maganda naman yung ang klima natin dito. But of course, we want them to be prepared. So, nagbibigay na lamang tayo ng advisory sa ating mga turista to always be hydrated, magbaon ng extra shirt, baon ng payong and sunscreen, no? Siguro piliin din yung oras ng paglabas. Mahaba naman yung araw, madaming pwedeng gawin during early morning or even medyo late afternoon pag hindi masyadong tirik yung araw. But there are some na talagang gusto nila na mainit talaga, but we just provide them advisories and reminders na to be hydrated and be ready for the very hot weather. In connection with this, RD, since na isa rin po yung effect ng dry season, of course, overcrowding po sa beaches and the other tourist spot here in Western Visayas. Kamusta po yung ating coordination with the PNP for the safety of tourist, RD? Yeah, I mentioned earlier na tayo ay may ongoing partnership with the PNP, especially training them sa Top Cop, no? Yung ating tourist-oriented police and community order and protection, Top Cop. So, nandyan din sila para magbigay din ng reminders sa mga, especially those that are lounging sa beach, no? And then, of course, to look at the safety of our tourists as well.
Nabatian diri Bombotcham ang pahayagman sa Regional Director sa Department of Tourism Western Visayas, Secretary Santa Marlene Rodriguez, kaangot sa pagpahanumdum sa mga turista nga maghalong subong kag pagpasiguro man sa safety sa mga turista subong man sa pag-umpisa sa summer season. Kalabanan sini iya nga mga turista ti matugnaw subong sa ila to sini nga lugar. Nagapatunaw pa lang to ang snow. Ti kanto sila diri sa aton kay gusto nila magpainit-init kag mag-enjoy isang mga white sand nga mga baybayon diri sa aton nga bombo hana pero ti mo na kay ang aton sini nga tiyempo tuma na gid ka init subong pero galibog yapon ang ulo sa mga iban nga mga nationality bombohana mo sa mga Pinoy. Tining imo yung kakita yung gadlagan na 45, 46, 47, 48 degrees Celsius ang temperatura, ang heat index mataas man. Udtong adlaw, gatimpla pa yasang mainit sini nga kape mga Pinoy mo nang ginaligban gid sing ila sini paminsaron bubuhana. Sakto ginabomot sa masamigid makit-ano magpatak alas 2 pagani kung diin pa nga tamaan ka init dito pagani ang hining pagpatimpla sang kape nga mainit-init tayo ni bomot sam kadungan man sang mainit nga panahon sa bahin niya sa mga Pinoy bomot sam. Muning ginaplaligban nila pero sa ila kag hindi lamang sa ila sa aton man tanan mga local tourist man nga nagapadulong sa mga tourist destination dapat maghalong ang pinaka-epektibo sining panguntras sa tuman nga kainit among pag-rehydrate gid magbalon gid sang tubig parang anytime kung makabatsyag ka sang tuman nga kainit maka-rehydrate ikaw dayon bombohana. Yes, tama din nga bombot siyam. So mas kindiin man gani nga mga agency madiri sa kabilugan ng Western Visayas ang pagpahanumdong nga pag-stay hydrated kag pag-inom gid sa madamo nga tubig ang makaumpaw gid kumbaga sa ining tuman nga sa ining kapaniempo subong man sang bulan umpisa sang bulan sang Marso bombot siyam. All right, ti ano na ning natabo gali sa persona to nga nagpanghandos kag nagpangbangga to sang mga estudyante kag subong man mga mga pumuluyo tong nagagi sa may dalan na Ilopez sa Bumbuhan? Yes, sa Bombot Siyam, dugang man sa mga balita nga natipon nato, ang dali sa bahin sang police report, kaya sa may distrito sang Haro, sa may Ilopez Street. Nakita nato dali ang Facebook post mismo ni Jason, ang ining biktima, isa sa mga biktima nga panglagas sang ining lalaki, dira sa may area sang Ilopez Street Haro, sang alas 11 ini kagabi, nga ang tuman ka disturbing and sensitive katama nga ini man nga natabo nga kung sabihin after nila mag-attend sang ining Kiko and boundary man nga campaign, kick-off campaign dira sa may Iloilo Sport Complex nagpauli ini sa iya mga boarding house kaupod ang iya nga mga kaupdanan kag mga abyan tatlo ini sila right after sa ilang panyapon dira sa may atubang balasang West Visayas State University Medical Center o kung makilala sang una nga Don Benito may nag-approach sa ila nga nagapanghimo sini sa ilasalan kay isa dira kung halin kita sa masyudad sa Iloilo padulong kita sa area di sang Haro left side may inasalan dira nga stall bombot siyam nga kung sabihin sa may malapit ina sa may Don Benito pinaghatag na ini sang naghambal ini sa mga estudyante. Nag-warning na siya, abe? Nag-warning na ini siya nga hindi na magdiretso kay may kutsilyo ang lalaki sa unahan. Nag-decide man ini tatlo nga magtabok dira sa may right nga way, right dila nga dalan, dira ang isa ka pharmacy. Apang ang ining lalaki nga may dalang kutsilyo nakit-an niya ang ining tatlo nga tido syempre once makit-an nga may lalaki nga nagatindog nga may dalang kutsilyo siguro nakitaan man sang pagkahadlok ini sila that's why nga nagtabok ini sila naglikaw pagid ini sila naglikaw na ini sila kung tani bombot siya but gilagas pagid sila sa ining lalaki specifically ang ining nagpost nga si Jason so dira nagilalagan ini sa may isa ka drugstore dira nga wala na sa isip niya nga mabungguan man siya o kung maano man sa sakna sobra ka kulba bala kung baga bombot siyam nga
wala na siya ganini kabat siya nagakapilasan na sa gali nagakadasma o kung nagakasagaid na balasang iyaman nga pagdalagan agud lang at imakapangayo sang bulig. So nakalabot ini siya dira sa may daw inasalan pag daw restaurant na dira sa may kilid pa sa isa ka drugstore na pangayo man sang bulig. Apang ang ining lalaki kay open lang man na ida ang kalan-an Bombotsam. Ang lalaki nga may dala nga kutsilyo nagdalagan pag halin sa may ina nga drugstore kag na corner gid niya ang ining lalaki. So dira ang sidewalk nga under maintenance man kadua ini siya matumba kag ginhana nga bumpon sang kutsilyo sang ining wala niya nga makilalaan nga lalaki. So gapang gapakitlood gid ini siya nga hindi lang bala sa pagpatino kung anuhan man apang ang ining lalaki ang sigigid ang iya diri nga paghana nga kusabiin ang iya diri nga target isang itsura kag ulo sang ining lalaki Bombotsam. So diri nagpangayo gid sang bulig ang ining biktima kay ni makaupo sa gid siya kitaan kung iban pa nga mga tricycle drivers kay ni tricycle driver na nagatambay sa ingod na sang may daw ginabaligyan sa mga balot kag maninong kung gabi at nagdalagan man ini siya kag ginbuligan man apang ang mga upod naman niya ginlagas naman ini sang lalaki nga may kutsilyo kag grabe ang pag pulba sini nagkururog ini kumbaga dira man sa area sang Ilocos Street kag dito mga decide na lang at ipatagwan man sang ICER kag indulong sa mga tricycle drivers man sa Iloilo City Police Station 9 agud nga ikablater ang ining lalaki. So damo gid nga pasalamat diri man sa ni Jason nga gibuligan sa tricycle driver kag ICER man nga nagbulong sa iya diri nga mga gasgas kag mga pila sa tuhod sa iya nga siko sa sobra kapalagyo Bombotsam. So ini man after pablater subong adlaw ginpadulungan na sang Iloilo City Police Station 9 ang ining puloy-an sang pasuni nga lalaki nga ini mismo ang may bitbit nga kutsilyo kagabi kag na-identify man sang kapulisan. So subong ginahulat-hulat na lang sa mga kapulisan ang feedback diri man sang investigador didto kag ipa-atubang or ipa-verify sa mismo nga biktima kung siya gid man ang naglagas ng kutsilyo sa iya kagabi Bombotsam. Yari bala kay pabati naton ang ining pahayag sang hepe sang Iloilo City Police Station 9 Police Major Eduardo Chacon Jr. Sa subong ma'am, bali sige aton pangita sa suspect. Initially mayara nakita sa yung information kung taga din siya kag sinungalan niya. Susubong man na follow up sa aton nga respect sa aton nga patrol. But prior sir sa incident ano gid exactly ang pagsaysay man diri sa ang ining ginlagas sir? Well, basyan tadri sa blatter ma'am, bali nagalakat sila nga mag-abyan, tatlo sila. May pakadto sila tani sa Haro Plaza. Adra sa may agi sa may Lopez, sa may tubangsang hospital. So while nagalakat sila, approach sila sang or ginambalan sila sang mga gabaligya sang inasalda o sang nagalimpyo bla sang mga inasalan nga may ara nga tao nga nagatindog sa punta na may kutsilyo. So amo to nagalikaw man sila tani sa piyak lang dala nagagi. However, yung sang siya to lapitan na sila, gulpi lang sila ginlagas ning aton nga suspetsado. So ang aton nga complainant bali amo ni siya ang gin focus ang focus ang aton nga suspect diri gid sa aton nga complainant bilang siya gid ang ginlagas. Baka batabok sa piyak nga kasada and then dito nakadasma siya. Wala nagapangayo sa sang bulig. So, according to diri sa aton nga biktima, ang duwa ka upod ginlagas man. Pero siya ang na kunan gid na fokusan gid sa aton nga suspect. Amo to nagdalagan siya nga sila bulig. So ginbuligan man sila sa mga tricycle drivers diri sa area. Ang nag-report sila diri sa aton mga 11:30 na to. So correspondian man naton. Unfortunately wala na naton na labot ang suspect sa area, and then amo na ginpabulong naton siya sa ICER, pa-refer naton siya sa hospital for medical. So as of now ma'am, sige amon nga follow up, sige amon nga pangita sa aton nga sa contact mo kami sa aton nga biktima para at least kung makuha na naton ang aton nga suspect, mapatudlo naton sa iya kung positively identify naton sa aton nga victim.
But based on panaysayon, abi sir, sing iba naman nga nakakita dira, is it ang person bala dira, permi gina dira siya or taga diin siya exactly, abi sir? Mo na gani mamanghambal sa mga tricycle driver dira, mga frequent dira sa area nga ara na da siya ga standby ga lagaw-lagaw. So hindi siya tagaharo. Sabat ang diriman na Bombocham ang payag man sa head ng Iloilo City Police Station 9, Police Major Eduardo Chacon Junior. Si diriman sa aton man nga nakuha nga impormasyon kay under investigation ang ining persona nga nagpanglagas taga distrito ini siya sang La Paz. And until now dito pa man ang investigador man sa Iloilo City Police Station 9 sa ining gintudlo man nga persona sa ining mga nakakita dira sa area man sa inasalan dira malapit sa US Visayas State University Medical Center Bombocham. Galibog lang ang ulo ko kung ano ang rason niya nga lagson niya to kaghanduson niya ining biktima. Handuson niya nga bunon niya kung tani anong iya sining rason, anong iya sining kainit kay do hindi man ganito kilala. Amo man na gani Bombocham man ngay ti ang until now ginatul ito Manila kung ano ang rason. But diri man kay ti ang aton madang impormasyon kay ti dira man personally nagastay malapit sa among area. Madamo dira abis ang mga may mental illness, mga nagaliyo-liyo dira Bombocham ang daw makita naton da every night so mga pero ano ang lalaki nga ni nagasuffer sang balatian sa paminsaron sa pahayag ni Police Major Chacon Bombocham daw amo kuno ina ang hambal sang mga nakasian kag daw ginaabot-abot lang kuno ini Bombocham. So that's why natikon kaisa siguro na makalagaw-lagaw dira kay alang man dira siya ang trip bala kag ang iya balang dalang nga kutsilyo dira siya tiner kag siguro that time na timingan gid nag-agang ining tatlo ka mga mag-abyan nga aging panglagas man niya kagabi Bombocham. Di mabudlay ni kag makakurol ba ni karon para sa mga pumuluyo sila drang area hilabi na gid sa mga estudyante kay damo na estudyante nga nagalabay Bombohana kung hindi ini siya madakpan, kung hindi ini siya mahatagan sa nagakigo sa nga pagtamod ina kung may diferensya giman sa pagpauna-una o kung tripping lang ti maghambal ka nga tripping ano naga-trigger sa nga tripping it's either nga nakainom o kung nakagamit sa illegal siniyang droga, nakahaklo rugby, nakahit-hit sa marijuana, o kung nakasuyop sa shabu. No? Amo-amo lang ng mga tripping-tripping mo. Ti delikado ni kay may kutsilyo pa siya yung dalaho? Amo na gani Bombocham given balang amo na nga area madamo dira sa mga boarding houses kag ang mga nagapuyo man dira isang mga medical students and medical doctors man of course dira ang mga nagaulubra sa may ina nga hospital kag mga pharmacy dira nga malapit kag kumbaga sentro sa tanan man sila madamo dira sa mga fast food kag tanan man nga mga pwede kadtuan kag makita nga 24 hours nga open diri ni Bombocham. Kag malakitaan man naton nga sang nagliligat or may every night may nag-standby man dira nga patrol so dira man dinako man gani ini sa Police Major Chacon nga daw kumbaga may dira man nga nagalibot dira man nagastay pero daw hindi bala nakastick sila sa isa lang gid ka roving man na sila Bombohana mo kag ang nagahimo or ang may plano sang hindi maayo or sang kalainan himuon nyo man lang na kung why ng pulis tada. Oo, tama, gid Bombocham. Anyway, gina-follow up man nasuno kay Major Chacon, gina-follow up man to sa mga personnel sa Iloilo City Police Station 9. Anyway, kabay pa nga madakpan ini kag maplastar niya sini nga hustong disposisyon sini para nga hindi na makatugas ang halit padrao. Salamat gid Bombohana. Ini si Bombohana Mendoza anda sa number 1 in the most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat sa liwat Bombohana anda sa ti pananglitan abi banwa nga nalabot yan tong biktima mayo gani kay ang pilas nga naagom niya sinituga niya sang pagpalagyo niya pananglitan nga nalabot yan to abi nabunan niya sos bakaluluoy saton sini nga mga kabumbo ti may ginapayag nga may diferensya kuno ini sa pag sa panghuna-huna
Tiyabi naton may mga opisyal man sa syudad tabla nga nagatutok sining mga tawo nga may diferensya sa panguna-una. Tinga iniyaway matutukan now. Sa aton sining mga kabumbo pero sa subong ang aton sining ginasaligan ang aton siniya kapulisan kay hindi na natuluyag nga may isa pa ka insidente nga kasubong sining nga matabo. Hilabi pa nga ti madamo sa estudyante dira nga pakadto pakare sina nga area dira ang dalan Ilopes pila nga daan sini ka mga bulutuan sina dira manwa kag mga may ospital dira mayara man sang tawag singa ni mayara man sang mga talatapan dira sang gobyerno. Ti kung sino-sino lang karon niya matripingan niya sini kag dusakon niya dira thank you ka na lang kon ikaw ang maiguan amo na lang ang mga sahi isang sugilanon pero sa aton sa mga kabumbo ginatutukan na ini karon sa Iloilo City Police Station 9 sa pagpamuno man ni Police Major Eduardo Siacon ikabay pa nga madakpan sini nila ang nasambit sini karon nga suspitsado kay may pangalan naman sila kag nakahibalo or nahibaloan naman sini nila kundi nagapauli ini abay pa nga mapriso ini o kon i-refer sa kundiin man rin ang ayon siya sa aton sini nga gobyerno talatapan sang gobyerno nga nagakater sa mga tawo nga mayara sang diferensya sa panghuna-huna. 23 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa sa aton sini nga pagpanumbalik ka banwa dugang nga mga balita kag impormasyon alias Arian nga nakuhaan sang masubra 7 ka milyon nga balor sang illegal sini nga droga. Tuyo man kuntani nga magbago suno pa sa punong barangay sang Bakhaw, Mandurriao. Lakip na sini karon dugang pagin nga mga balita kag impormasyon masubra 13,000 ka mga household sa 3 ka mga isla sa probinsya sa Iloilo makaangkon sang 24/7 power supply kasunod sang groundbreaking sang submarine cable interconnection project. Balikan naton ini matapos ang pinaka-importante nga mga panumdum. Oras. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for March 2 to 8, 2025. Ang Marso 7, amo ang first Friday of the month. Ang 3 sa 12 ka mga promesa ni Jesus nga ginhambal pinaagi kay Sister Margaret Mary Alacoc para sa tanan nga mga devotees sang Sacred Heart of Jesus. I will bless the homes in which the image of my Sacred Heart shall be exposed and honored. I will give to priests the power to touch the most hardened hearts. Those who propagate this devotion shall have their names written in my heart, and it shall never be erased. In line with this, ginaagnang tanan nga mag-attend sang First Friday Mass to honor the Sacred Heart of Jesus sa Latolda sa Marso 7, 2025. Mag-aumpisa alas 5:30 sa hapon. Ang Technocrats Band ang liwat ka mangin inyo sa sulod sang 2 ka oras kag 30 minutos sa concert at the plaza. Mag-aumpisa alas 6 ng gabi sa March 8, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition Mags kag madamo pa nga iban ang iga-paraffle sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa March 9, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa mga adlaw alas 11 sang aga.
Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo that we will always remember nga sa kag sagit lang ang nagaisahanon nga true source sang kabakod nga aton ginakinahanglan to deal with life's challenges. Plus, wala di Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2025. Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel. Ibutang sa isa ka suludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat ukon mabaligya kag ihaboy naman sa gwa sang puluyan pakadto sa basurahan ang mga wet wastes. Makakinot kag makakwarta ka na, makabulig ka patipig kag sa katinlo sang imo palibot. Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga magamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga simple nga pagiagod makakinot sang tubig. Hindi mag-shower o kung maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sang shower timer o kung mag-set sang alarm sa imo cellphone kag ilimit lamang sa 4 ka minuto ang pagpaligo. Kung nagagamit sang shower kag nagahulat pa sa pag-init sang tubig, saluda sang balde ang nagailig nga mabugnaw nga tubig kaysa rang paining nga magamit. Kaunta sang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butang iman sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo, kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Kunyara ikaw sa simbahan, importante ang pag-practice ang good manners and right conduct bangod lugar ini sa pagtuo. Sa sulod sing simbahan, makita ng mga tawo nga malinong bangod sa pagtahod sa sagrado nga lugar kag sa iban nga tawo nga nagasimba. Yari ang dapat himuon kung magpadulong o kunyara sa sulod sing simbahan. Magsuksok sang formal nga bayo kung magsimba. Likawan nga mangin kaswal o kung magsuksok sang revealing nga bayo. Magpadulong sa simbahan antes mag-umpisa ang misa bilang pagpakita sang respeto. Apang kung late na ang imo pag-abot, magsulod sa simbahan sang malinong kag magpangita sang pulungkuan nga wala sa may nagkakatublag nga iban. Mangin mahipos o kung sa maghambal sa manubo lang nga tono sa sulod sang simbahan. Hindi pagdisturbo ng ibang nga tao pinaagi sa pagchismis o kung paggamit ng cellphone. Magupod sa pagpangamuyo kag pagkanta. Apang kung hindi ikaw pamilyar, magtindog kag magpungko sang malinong kag sundon ang flow sang misa lakip ng pagduko kag pagluhod kung kinahanglanon. Magpamati sa seremonya sang pare o kung pastor. Hindi pagsabada ang imuupod, ilabi na kung padayon ang misa. Magpakita sang respeto sa pari, altar servers kay iban pang miyembro sang simbahan. Masami siguruhon nga naka-silent mode o kung naka-turn off ang imo cellphone antes magsulod sa simbahan. Agud malikawan ang distractions. Likawan ang pag-test o kung pag-browse sa internet samtang nagamisa. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun kaisa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos ang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon.
likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutuon sa maayo ang mga utan agod mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo kung sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ang cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Isa ka panugyan para makasave ikaw sang kwarta amo nga balon ikaw sang imo kaugalingon nga pagkaon kag tubig. Kung magpadayon ikaw bakal sang lunch o kung mag-order, natural nga sa lampaw-sampaw gidi ang imo nga balayran. Ang kalabanan nga restaurant meals, take note, unlimited man sa calories, gani daw malayo gid nga mangin healthy ikaw. Apang kung ikaw magbalon, makalikaw na ikaw sa gasto sa kwarta, kag calories, makalikaw pag ikaw sa gasto sa tiyempo. Bangod hindi na ikaw maglakat, magpila, kag magpainit, agod mag-order sang pagkaon. Bangod sina, mas mangin produktibo ikaw sa trabaho o kon sa eskwelahan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Sa patatas, masamig ginahaboy na lang nato ng panit. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins nagaprovide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells nagakontain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga nagabind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells. 3 minutos na nakaligad sa takna siningalaw na balik na diri sa pagpangalagad sa Bomboanay sa Udto. Standby kay Bombo Paulina Piliora. Sang damlaglangin kasa ang isa ka dako sining anti-illegal drug operation sa pagpanguna sang City Drug Enforcement Unit under the leadership of Police Captain Ryan Christ Inot. Joint effort ini kaupod man sang Regional Police Drug Enforcement Unit kag sang SWAT. Ila kag na-apprehend diri si alias Arian nga taga Barangay Bakaw sa distrito sang Mandurriao. Nakuha ang masobra 7 ka milyon sining nga balor sang illegal nga droga lakip nga na-arestar. Ining isa iya ka nagaakto bilang iya sining driver security guard kag salakyan sang isa ka security agency. Naibaluan pagin nga mayara siya sang 3 pagin ka mga security agency nga nagaakto man bilang iya sining security guard. Ginhusisa sang Bombo News team ang background sining nasambit karon iyang high value individual. Kag yari ang natukiban sang Bombo Radio Iloilo. Bombo Paulina Piliora sa report, please go ahead. Bombo Cham, mabag-o na kung tani ining subject sa bypass operation kasi alias Arian sang tinaligdan man nga adlaw sa City Drug Enforcement Unit dira man sa bahin sang Barangay Kalumpang, Molo, Iloilo City. Sa atong diriging pakigangutan ang punong barangay sang Bakaw, Mandurriao kung sa diin naga-reside o kung naga-star inig si Arian o kung alias Arian nga si punong barangay Joel Alvarado. Iya diriging pahayag nga last year Bombo Cham nakagwain ni siya sa prisuhan. Wala lang ma-confirm kung diin prisuhan kung dito sa may bahin sa Muntinlupa. Naghapit ini siya mga after few weeks Bombo Cham naghambal siya kay punong barangay Alvarado nga mabag-o na gid kukap, no, hindi na siya kuno mag-engage sa illegal na droga, but after na sinusubra or at least a month Bombo Cham, naka-receive naman ini siya sa information nga may lain naman nga mga individual nagapadulong dara sa ilang nga balay pag hindi familiar ni sa mga pumuluyo. So diri sa iya nga prior sa pagkapreso ya ini badak listed na ini siya Bombo Cham kag didto naman sang nakagwa siya sa prisuhan kag liwat man yun na monitor naman sa barangay
sa bulig manos ang katapo man sa kapulisan dira sa bahin sa Iloilo City Police Station 10 sunod diri sa ila naging lista naman iniliwat si alias Arian sa badak list kaga didto padayon ang monitor sa ila Bobocham padayon man ang coordination nila that time kag pila naman abi ka pahanumdom nga hindi na bala mag-engage kag padayon man dira ang dumay mga may mga meeting, may mga orientation, may mga assembly nga ginapatuman man ang barangay man sang Bakaw bangod halin pa man sang una do naging tigma na kumbaga o kung na stereotype naman ang Bakaw man Duriao bungod madamo naman dis ang mga information halin man abi sa PDEU sa nagkailain man nga police station Station Drug Enforcement Unit sa CDEU Bombacham nga ang iban nga mga supply sa illegal nga droga nagahalin dira sa Bakaw man Duriao sunod diri kay punong barangay Alvarado nga ang mga amo nga mga situation abi Bombacham so gina-consider ini nila kag wala man ang untat sa pagkandak mo nila sa mga assemblyman kag iya mataging tuad nga ang mga badak listed gani or ang mga drug surrendery sa bahin sang Bakaw man Duriao nag-attend man gani Bombacham kuno sang assembly so isa diri si Alias Arian ang medyo nag-coordinate gid sa ilang nga barangay kag diri sa iya kaya po ng barangay Alvarado na prior to this na recording na dakpan ini siya sa illegal nga droga so continuous manok coordination manila that is why amo na sa tigalikdan lang adlaw na tigayon ini siya nga madakpan based man diri sa information naton nga nakuha Bobocham sa pila ka mga natipon naton nga information nga ang duugangan or dubalay ni Alias Arian kumbaga do mga relative niya ang mga do malapit bala sa iya Bombacham engage sa illegal nga droga kag subong man do nadakupan naman abi sa kapulisan ang do medyo malapit man sa iya ang basically ang mga ginapang-obra niya man ako no sa ilang nga barangay nagabulo basket kag do recently wala man bri may na record nga do nag-engage ini siya sa kinagamo amo lang na nga may mga unfamiliar faces nga nagakadto dira sa ila man nga barangay kag subong man gintuad man diri ni punong barangay Alvarado nga mostly ang mga nagakaladakpan dira sa may bahin sa Bakaw man Duriao kag based man gani sa monitoring ni sang kapulisan nga hindi man abi residente gid ila pa man gina-generalize hindi man iban taga Bakaw man Duriao iban naga-board tarang apang si Alias Arian kini Bombacham pwede dugang na si Dag-Istar kag-residente git kini siya sang Bakaw man Duriao si subong padayon man ang ila dito nga monitoring padayon man ang conduct nila sang mga assembly meetings man pag-monitor sa kapulisan apang sunod diri sa iya do amo gid ang do medyo magudlay man abi tap na sa ilang nga barangay kag kung kisa iban do wala man abi hindi man nila makilalaan kag ang pumuluyo na lang mismo ang naga-report diri sa ila. Pabati bala naton ang kabahin sa ato ng interview kay punong barangay Joel Alvarado ang barangay captain sa Bakaw man Duriao. So sa pagkahibalo ko last year na sa nga nagwa no halin man dito sa sulod di lang ko sigurado Monte o BGMP tapos nakaagi na sa gani diri sa akon pagwayagid nga nagambal sa kay kamusta ko sa siling niya okay na ka pa mabag-on ako no but after a month may ara na mga pumuluyo naton diri nga nagapahibalo nag-report sa aton nga makita naman nila si Arian nga muna may mga tao naman nga hindi taga diri nga nagakadto dira sa iya kag siya ang ginapamita no so dira na nag-umpisa naman ang pag-monitor sang barangay sa iya sang Badak Councils. So prior to this yung nag-viso siya Badak listed pa ganito na. Yes. So, may mga series of may mga report na sa iya kag tapos amo na dason nga nadakpan siya. So ang iyan ubra diri sa una mo na makita mo na diri siya naga-basket na siya. Nagtapos tina kung diinda may mga namatyan ato man sa didto. So amo na ang mga routine lang niya diri no. Kag tapos amo na nga galing kay wala nang takasigurado man kung ano gid bala ang iyaya mga tuyo kung nagakadto sa mga amo na nga mga namatyan, sugal ba or
wala ta kabalo kung ano pagid ang iban niya mga activity. May ara gid man, may ara na nga naga-istorya sa iya kag may ara man na sa nga ginapagtuan diri. So that is reported man sa aton mga operativa. So amo na no, sa nasiling ko na sa aton badak meeting may ara kita naga-attend nga RPSB ang police diri sa barangay kag ang ICPS 10 no, every time nga mag-conduct kita every month ara na sila. So mga informations nga nagaabot sa aton so forwarded man na sa ila. So since ang pagwa niya nga ini so wala sang record nga ginpaabot diri sa aton nga may gamo or may involvement siya. Gakandak kita diri assembly no, drug assembly nga kandak kita sina. So tapos sa General Assembly liwat man naton nga ginapanomdom sa aton mga pumuluyo. Kag kita nagapasalamat man sa aton mga pumuluyo kay ang aton mga pumuluyo nga against gidya sa illegal drugs sila na mismo ang naga-report diri sa aton no. So gani na ginapasalamatan naton kag ang barangay officials sa karon no wala gid nagauntat sang kampanya against illegal drugs kag ang tanan nga mga informations nga nagaabot sa aton ginapaabot man naton sa aton mga operatiba. So ara na dira sa aton mga operatiba sa pag-validate sa pag monitored no kag kun matuod ang mga informations nga nagaabot diri sa aton nga ginahatag man naton sa ila siguro ara na sa ila kung paano nila i-operate. So may ara kita surrenderer nga hasta sa subong ga undergo pa sila sang rehabilitations. Monitor ka subong pagpunti. This past few months, years, nagdata bala, nag-register, ano sir? So kung diri sa aton no, kung diri sa barangay Bakaw no, kung tan-awon naton diri sa barangay Bakaw, though hindi na parehas sadto no nga daw stigma gidya ang drugs no. Sa subong ang barangay Bakaw kung tan-awon naton daw matawhay but wala lang kita gasalig kay sa mga reports sa iban nga mga police stations diri kuno gahalin sa Bakaw. So amo na gani nga ginatugyan na naton sa aton mga operatiba kay kuno ibaluan na nila nga diri nagalin sa Bakaw, siguro may mga informations naman na sila kung kay sino kag kung sa diin dampi diri sa barangay Bakaw particular ina nagahalin ang illegal drugs. Kay kung sa amon lang ya so syempre hindi gina nila yung pagpahibalo sa amon ginatago gina nila. So, series of operations no sang aton ICPS 10 diri sa barangay Bakaw though laban gani hindi taga diri ang ulihi nga nagkaladakpan no pero ti galing kay amo na bala diri sila nadakpan sa aton pa basi may mga connections o may mga kilala man sila nga diri. Bombot Trump si punong barangay Joel Alvarado ang sang Bakaw Mandariao samtang aton mandri last time di pakigangutan ang security agency hindi talang pag-mention kay nagapalihog man dito Bombot Trump ang ginobrahan man sining isa ka kaopdanan ni alias Arian man nga ining si alias Toto nga sunod diri sa iya gin-admit man sa security agency nga sa ila nagaobra kung empleyado man nila Bombot Trump apang sunod diri sa ila nga wala ini sila ginaklaro nila na link man sa illegal nga droga kag wala ini sila kabalo sang transaksyon niya kay during that time man gari Bombot Trump kung ang iya ning obra sang kaupdanan man ni ako ng upod alias Arian man nga sa miya na driver ni siya sang ila man nga service vehicle sa man nga security agency pagsunod dito sa iya nagaupod ni siya sa ila mga kliyente kung magbalik na bala Bombot Trump hindi na bala ma-monitor sang kumpanya man kundi ini nagakadto so that is why sa subong bangod man sa natabo magabutang ini sila sang tracker o sang GPS man Bombot Trump para mabalik nila kung di nagakadto man ining service vehicle nila ako niya sining nasambit man nga empleyado man o kung sang security guard sang amo na nga security agency to sunod diri sa ila ang security agency, gina-assure man nila kaya nagakandak ini sila sang yearly nga drug test and last sining na tuig, sining Feb lang, kag nagwa man dito sa resulta nga nag-negative man ang drug test sining nasambit man nga si alias Toto upod ni alias Arian man Bombot Trump sunod diri sa ila nga amuning mga gakandak man sila abi sang thorough gid abing antes magsulod ining mga security guards nga mga nada-apply man sa ila may mga gina-require sila nga mga police clearance, NBI clearance apang kahit na figure out nila
na nakibot lang man ini sila nga tinadalahig man to ang ilang service vehicle man bangod out of 5 bali 4 na lang na ining subong nabilin bangod kay isang time nga nakipag-angutan man naton ang bahin sang nasambit man nga security agency ato pa sa gihapon dito sa bahin sa CDEU man hindi man nila madali-dali man kuha kag maintindihan man nila ang legal process man bala nga ginambal bombo siyam apang kung nagpag-angat sa ila ang City Drug Enforcement Unit man ang kapulisan so far though wala pa din mababot siya kasi hindi pa din man ma-figure out o kung hindi pa din mamahambal nga na link in sila kay personal yan niya nga engagement man sang upod man nino o kung ginakabig man nga security guard sining main subject man sinasambit man nga by bust operations ang tinalikdan nga adlaw Bombacham. All right. Ini si Bombo Pauline Dimitilio Piliora para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Salamat kida Bombo Paulina Piliora sa imo sining follow-up report. Lain ang sugid, lain ang hulid. Amo na ang botsilingon kay konsi punong Barangay Alvarado para naghambal kuno ining si Alias Arian nga mabago na siya. Pero pagligad sa mga binulan, nadakpan may tuman pa kadako nga balor sa illegal nga droga nga nakuha sa iya sining posisyon. 47 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Standby sa aton sining mga kabombo kay ang mga utod na ton, mga kabombo na ton dito iya sa probinsya sa Iloilo. Masobra 13,000 ang makaangkon sang 24/7 nga supply sang power. Ini kasunod sang groundbreaking sang submarine cable interconnection na project. Ini pananglitan nga mahuman. Makaangkon sang 24/7 hilabi ng mga island municipalities sa probinsya sang Iloilo. Standby kay check naton si Bombo Lindsay Badi sa dili lamang madugay. Kag hibalon taman ano ang latest sa sining nasapuan nga wine na sang kabuhi nga isa ka call center agent dira man niya sa distrito sa Mandurriao. For the meantime, check ko na si Bombo Lindsay Badi. Bombo Lindsay, sa report, please go ahead. Masobra 13,000 bombasyon ka households sa tatlo ka mga isla dali sa may 5 distrito sa probinsya sa Iloilo ang makabenepisyo sa 388 million pesos na submarine cable interconnection project. Subong adlaw ginapatigayon ang ining groundbreaking ceremony sa nasambit nga proyekto sa Iloilo 3 Electric Cooperative Incorporated o Ileco 3 dali sa may Sicobon Island. Inatambungan ang ining kahiwatan ng Iloilo 5th District Representative Ulfo Tupas, yaraman si Board Member Binky Itlo Tupas, araman bobotsam ang presensya ni House Speaker Ferdinand Martin Romualdez, araman ganino sa Sicobon Island, si Iloilo City Lone District, Congresswoman Julian Baronda, sa mga alkalde halin sa 5th District of Iloilo. Naghatag dali ang mensahe si Attorney James Balsomo II, ang General Manager sa Ileco 3, na iyatin pahayag at makaangkon na sa 24/7 na power supply ang mga pumuluyo sa Dakulan, Manlot Island, Kalagnaan Island, kag Sicobon Island. Ang una ning segment ng project, Bombotsam, maumpisa ni siya sa Barangay Dakulan, expand siya Iloilo padulong sa may Barangay Manlot, Banuasang Perles. Samtang ang ikaduhang segment, ma-connect naman ini siya sa Barangay Manlot sa may Carles, padulong naman sa Barangay Talingting sa Kalagnaan Island, diri sa may Banuasang Carles. Ang ini ikatatlong segment sa project Bombotsam, ma-connect ini siya sa Punta Batuanan sa Kalagnaan Island, dari sa may Barangay San Fernando, Sicobon Island. Ginalauman nga makumpleto ang ining project sa sulod sang 170 calendar days. Samtang naghatag man sang mensahe si House Speaker Ferdinand Martin Romualdez nga pinaagi sa pag-angkon sa sining kuryente, mas magalamo pagid ang negosyo kag trabaho dahil sa mga isla sa may 5 distrito. Mangin ang edukasyon ng estudyante, ma-improve bangod sa mga bago ng mga teknolohiya. Yari bala ko magkinaton ang mensahe ni House Speaker Ferdinand Martin Romualdez. Paano
magbabago ang buhay ng mga Pilipino dahil sa proyektong ito? Simple po lang ang sagot natin sa kanila. Mas maraming negosyo ang uunlad dahil mas maraming establishmento ang magkaroon ng maasang kuryente. Mas maraming turista ang dadagsa dahil ang Sikogon at iba pang isla ay mas maging kaakit-akit sa mga bisita. Mas darami ang trabaho dahil sa masiglang negosyo at turismo. Mas magandang edukasyon dahil magagamit na ng ating mga estudyante at guro ang makabagong teknolohiya. Mas abot kayang kuryente dahil wala nang kailangan umasa sa mga mahal na mga genset. Mas maligtas at mas maaliwalas ang pamumuhay dahil may sapat na ilaw sa ating mga tahanan at lansangan. Hindi biro ang proyektong ito. Napakahirap ang hamon, pero sa tulong ng Iloilo Electric Cooperative 3, the Ayala Group, mga local officials, at higit sa lahat, sa inyong suporta, nagawa natin may sa pagtuparan nito. Mga kababayan, alam ko po ang mga bumabatikos sa Kongreso ngayon. Sinasabi nilang nasasayang ang pera ng taong bayan na may hindi tamang paggasta sa ating pambansang pondo. Ito ang sagot ko. Narito ang inyong buwis na pupunta ito sa proyekto na may direkta at malinaw na benepisyo sa ating mga kababayan. Dati, dilim at kahirapan ang ininda ng ating mga kababayan. Ngayon, liwanag at pag-aasenso ang hatid ng proyektong ito. Isla na dati walang kuryente, magkakaroon na ng maasahang supply na kuryente. Komunidad na hirap sa pag-unlad, magkakaroon na ng bagong sigla sa turismo at negosyo. Mga estudyanteng nahihirapan sa pag-aaral, magkakaroon na ng access sa modern na teknolohiya. Ito ang katotohanan, ang pera ng bayan dapat bumalik sa bayan. Sa Kongreso, masigasig kaming nagbabantay upang matiyak ng ating... Bobo Lenz? Yes, Congressman Napatian, si House. Kagati mo na no, ang ining ay ni Ferdinand Martin Romualdez Mombachama na di madamo sa nagagpostyon sa ila sa House of Representatives nagkaangkanan sa kwarta sa pumuluyo para sa lingiya sa mga tao bangon nga tibuwis sa tao man ang ginagamit nila Mombachama. All right. Ini si Bombo Lindsay Ermitanio Badet, para sa the number one and most heard in the country, ang Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Salamat kid na Bombo Lindsay Bade. Ingagawon ko balita ni Bombo Jomar Villa. Ano ang latest sa sining kaso sang paghikog dira sa may distrito sang Mandurriao, sa may Bulilao. Isa ka call center agent diri Banwa ang nag-utas ang iya kauglingon sining kabuhi. Kag ginapatihan nga mayara sang madalom sini nga problema nga ginapasan. Na sapuan lamang ini nga nagabitay na sa sulod sang iya sini nga hulot nga ginaarkilahan. Balikan ta ang linya ni Bombo Jomar Villa direktamente sa distrito sang Mandurriao sa may barangay Bulilao sa sini nga mga tinion. Check ta ang linya ni Bombo Jomar. Bombo Jomar, please go ahead. Yes, bumuchamp na, ginahulat na lang diri karon sang Mandurriao PNP ang pamilya sang sining call center agent nga nasapuan way na sa kabuhi sa sining boarding house sa may Barangay Bulilao sa distrito sa Mandurriao. Subong gid lang aga. Based diri sa pag-interview sang Bombo Radio kay Police Captain Val Alan Campbell, Chief of Police sang Police Station number 10 mga takna alas 9:55
na sapuan ini sa iya sini nga boarding house way na sang kabuhi. Ang ining biktima ini siya call center agent ginabanta mga more or less 35 years old kag na-identify ning address siya sa may barangay PD Monport North, Dumangas, Iloilo based man to sa ID identification nga na-recover sang kapulisan dito sa may lugar kag ini siya ang nag-board sa may nasambit sining barangay Bombocham. So antes pa man nakalabot ning report sa kapulisan, mismo ang barangay official sa pagpanguna ni Cap Jen Pohol sang nasambit nga lugar ang mismo nag-inform sa kapulisan, no? Kag sang pagpatikayo di karon sang investigation sang kapulisan ang ining upod ya Tobla, no, nga bag-o lang sulod to sa boarding house. Amo ni kuno ang una to, no, nga nakakita sa sining nasambit sining nga biktima nga way na sang kabuhi kag bitay nagamit to ang ining shoelace kag higot sang bag sa dingding sang ila sining nga kwarto kag dito ginhigot Bombocham kag nagpatong sa pulungkuan. Dugang padri sang kapulisan sa sining pagpatikayon sang investigation man sa scene of the crime operation, no? Initially way sang may nakitaan abing possible foul play sa natabo. Una ti suno kay Captain Campbell way sang patimaan bangod nga ang lugar way man abi sa nakitaan nga do may ara sa naglapta nga may patimaan sang resistance abi, no, sang nasambit sini nga biktima. Ang ikaduwa may ara dito sang sulat nga nakita amo to kina na mention naton nga gasanto siya siningagi, no, nga nabutang please call sang pangalan nga nasulat kag may address nga PD Monport sa may north sa Dumangas kung sa din dito man ang iya sini nga no, ang iya sini nga address nga gawa sa iya sini nga identification Bombocham. Ang biktima may utod gali, no, dra man sa nasambit sining barangay, tinirman dra sa nasambit sining lugar, kaya mo to ang reach out na, no, sang Mandurriao police station, Bombocham. Pero sa ulihi, depende man sa pamilya kung balati pa-undergo nila sa autopsy o kung hindi ang bangkay sang ila sining himata. For confirmation, ay pabati ta si Police Captain Bal Alan Campbell, Chief of Police ng Police Station 10. May nakitaan nga mga notable nga mga injuries leading sa ang cause ng pagkamatay niya except ditong may nakaigot nga lubid or ang parang listo sa iyang liog that caused him nga mamatay. So to give you background, sir, kanina mga alas 9 naka-receive kami isang informasyon na may isa ka lalaki nga nasapuan patay dira sa isa ka boarding house sa may barangay Bulilaw. So immediately nagkandak kita sa mga initial investigations naton and indeed matuod kag mga ang initial nga nakuha namon nga detalye is isa ini ka call center agent 3 months sa Iloilo City, pumuloyo ining biktima naton sang barangay PD Monport North, Dumangas. Kag temporaryo ini nga nag-stay diri sa isa ka boarding house diri sa may barangay Bulilaw. So immediately contact kita sa services ang aton nga grupo to process ng crime sang scene kag magkakandak kita sang thorough investigation agud mabalaan naton kung ano ang mga cause or process ang pagkamatay sang aton ni biktima. But for now, we're waiting for the results sang aton nga mga personnel sang SOCO to collaborate with our investigation also diri sa may police station 10 and kin-inform naman naton ang iyang immediate family will in fact ara gani ang iyang utod dito man sa area and already informed naman ang company kung sa diin siya nagatrabaho for us na makadiscuss kung ano ang mga posibleng mabulig nila sa pamilya sa sining atong biktima. Since sir, may nakita ka mo nga possible may patimaan sang foul play? Tamagan, sir.
Ako may nakita ka mo nga possible patimaan sa ball play? For initial namon sir wala because ang room is wala hipid ang room nga nakita namon. Wala sang sign may mga struggle before siya napatay. Okay, so sa lawas sir may mga pilas, scratches sabi. Wala kami may nakita sir but we will waiting for the official results ang aton nga soko kay sila ang nag-process dito kung ginasulod and we will ang desisyon sa pamilya kung ipaidalom pa nila ini sa autopsy examination. Okay. Sa estimate nyo, mga pila na oras sir nga nag-commit siya until siya sa buwan? Within the day siguro or kagabi kay ang mga iyang itsura is more or less mga within siguro hindi maglapaw sa mga 8 hours or mga 10 hours mga dira-dira. Si Police Captain Balalan Cambesepe sang barangay ako ng police station number 10 no sa may Mandurriao. Ti amo tong ang dugang sa ding information nga way man sang nakita abing pila sa lawas na nga may defense wound abi nga may patimaan nga may nag-interest man abi sa iya kag way man sang may nabatian to ang mga borders sa idalom no kay sa babaw ni sila tuon prior sini nga may nakabais siya o kun may nagadumot sa iya only nga ang upo dito sa kwarto nga way to nagtulog kagabi bangod nakita sini nga way sa nagahambal ginaistorya tapos nagahibig kuno samtang nagatubang sa laptop no so mo to ang last to abi nga kita sa iya kag pag-aaga pagbalik sini amo na to ang sitwasyon sang biktima nga naga-abitin na sa kilid sang iya sini nga kwarto bumbot sa pag-usisa naton sa otoridad itintingala lang kita kung nga nagadapat ang TLs ni sa salog no kay swali ni kun mag-commit sa suicide nagahang so may tendency kuno nga ang pag dapat yato sa TL bangod sa kabugaton no sangya sining lawas kay ang only nga gingamit sining higot ang shoeless tong ginsugpon kag ang ang higot sangya sining bag amo tong sa kabugaton may tendency kuno nga ni siya no dulot las panet no ti mo na nga siya do naga-usmod siya kag naga-amat-amat sa balik dapat sa lupa amo to sa semento amo to nga nagkita nga ang iya sining TL ara na iya sa salog sang ini siya ang nasapuan bumutsam. All right. Update ini si Bombo Jomar Consumo Mobilia para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat kid Bombo Jomar Villa. Standby na kamo sa kapon lamang program kaupod sa kay Tita Regine. Si Momot Shama Blanco over gabilin sa imo sa mananay nga hapon may God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plasuelados, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plasuelados. Plasuela de Iloilo, Billboard of Activities for March 2 to 8, 2025. Ang Marso 7, amo ang first Friday of the month.
ang 3 sa 12 ka mga promesa ni Jesus nga ginhambal pinaagi kay Sister Margaret Mary Alacoque para sa tanan nga mga devotees sa Sacred Heart of Jesus. I will bless the homes in which the image of my Sacred Heart shall be exposed and honored. I will give to priests the power to touch the most hardened hearts. Those who propagate this devotion shall have their names written in my heart, and it shall never be erased. In line with this, ginaagnang tanan nga mag-attend sang First Friday Mass to honor the Sacred Heart of Jesus sa Latolda sa Marso 7, 2025. Mag-aumpisa alas 5:30 sa hapon. Ang Technocrats Band ang liwat ka mangin inyo sa sulod sang 2 ka oras kag 30 minutos sa concert at the Plaza. Mag-aumpisa alas 6 ng gabi sa March 8, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition Mugs kag madamo pa nga iban ang iga-paraffle sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa March 9, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo that we will always remember nga sa kag sagid lang ang nagaisahanon nga true source sang kabakod nga aton ginakinahanglan to deal with life's challenges. Plus wala de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2025. Ay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agud makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong o kon labador sa paghugas sang mga ulutanon o kon prutas. Magdesignar sang baso o kon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kon yelo, indi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kung tubig sa baso nga ginimnan, tipunon ana ini sa balde, agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kung pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masamig ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo, agud makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahin na sang pagkaresponsable ang pagkuha sa nga insurance agud masigurado nga may peace of mind sa dalan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod dinhi nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masami magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladtuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games.
Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala mo na ko nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ining mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imulawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtub madula ang pagbiring. Sa sulod sang panimalay, gina-practice mo man bala ang good manners and right conduct? Tanan nga miyembro sang pamilya ang nagakadapat nga respetuhon kag i-value, apang hindi lang mangin considerate sa family members kundi mangin sa mga bisita man sa balay. Ihatag ang atensyon mo sa mga miyembro sang pamilya nga nagahambal kag magsabat nga may respeto. Magamit sang please, thank you, excuse me, kag sorry. Nagahatag ini sang respectful kag kind atmosphere sa sulod sang balay. I-acknowledge ang efforts sang family members sa paghimos man ina sang pagkaon, pagpanglaba o kun paghugas sang kinanan o kun paghatag man sang emotional support. Mas maayo kag mamag-an pagid ang ulobrahon sa balay kung nagabuligay ang tanan. Kinahanglan nga may kontribusyon ang kada miyembro sang pamilya. Halungan ang imo mga gamit, ipabilin nga matinlo ang kwarto, ang banyo kag mangin organisado sa imo personal nga pagkabutang. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Hello and good afternoon gid sa inyo tanan mga kabombo. Welcome diri sa kahapon lamang program. It's March 7, 2025, first Friday para sa bulan sang Marso. Una man nga Friday nga may ara na sang Via Crucis. Bangod nga ara na kita sa Lenten season sa aton dira nga mga Catholic devotees. You should know, hindi bala? 15 minutes after 2 o'clock. How many days to go before Election Day? Check ta. "66 days to go bago kita nga magboto, mga kabombo. And today, yes, magapadayon kita sa pagdulong sa mga kasaysayan nga ato nga ginakalingawan kay ginakuhaan man sa mga motivations, sa mga inspirations, and I just hope nga ang iban dira would also be motivated to join and share sa ilang mga istorya. So padigid nga ma-email ang inyong mga experiences sa bombo_iloilo at bomboradio.info or sa gihapon kung luyag ninyo isulat, pwede gid ipadala nyo lang or idulong ninyo diri sa Bombo Radio, estasyon sa Bombo, diri kita sa may Sky City Tower, Maple Street, Iloilo City. Pero kung ihulog ninyo, padigid, no? Care of nyo lang sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Maple Street, Iloilo City. What are you having? Sa sining mga tinuon, bang ibanda ako, nag-milk
tea, ang iba naga soft drinks, ang iba naga pangapena. Sige enjoy lang. Ulub na kita sa saning hapon. This is Tita Regine and aring ambahanon from Kent Lemuel Espaltero. Chatbox, welcome sa Kahapon Lamang program. Kang makita ko pa nagduda at nakagad baka meron pang mauna. Di na tumigil, sinisid ng gigil, lahat ng website inalam at kinikil. Oh miss, oh please, kahit lang kiss, basta wag akong tinitiis. Pansinin, wag itinin, pagdududay sa bukid, pagmamahal ko iyong hayaan mo ako na manligaw sa'yo. Hayaan mo ako mahalin ka ng todo. Huwag mag-alilangan ako'y di lilisan. Matagalan man, nandito lang maghihintay sa'yo. Simpleng chat at simpleng scene, di maibigay, kilig lang ang akin. Naka-active pero di namamansin, nakachat na sa iba pero sa'kin walang tingin. O tila ba di nakikita, commute na ba o unfollowed na? Di lubos maisip kung anong ikakanta. Makuha ka lang at mahalin na. Oh miss, oh please, kahit lang ang kiss, basta wag akong nitiis. Pansinin, wag itinin, pagdudunay sa bukid, mamahal ko iyong linggit. Hayaan mo ako na manligaw sa'yo. Hayaan mo ako mahalin ka ng todo. Huwag mag-alangan ako'y di lilisan. Matagalan man, nandito lang maghintay sa'yo. Martira man ang sabi na, pero smile mo lang ako'y masaya. Di mo man piliin at di mapansin, sa memories kinikilig pa din. Hayaan mo ako na maligaw sa'yo. Hayaan mo ako mahalin ka todo. Huwag mag-alilangan ako, di lilisan. Matagalan man, hayaan mo ako na manligaw sa'yo. Hayaan mo ako mahalin ka ng todo. Huwag mag-alilangan ako, hindi lilisan. Matagalan man, nandito lang maghihintay sa'yo. Matagal man, dito lang maghihintay sa'yo. Matagal man, dito lang maghihintay sa'yo. Matagal man, dito lang maghihintay ako. Chatbox, Kent Lemuel Espaltero. Sa mga ladies, dirati, depende sa inyo, no? Paano nyo luyag pangaluyagan? Online, through text, through messenger, chat, or in person. 19 minutes after 2 o'clock. Again, this is Tita Regine, and yesterday, we left off with the story of Lolo Abraham. Actually, mga random thoughts manani ni Lolo Abraham. So, masugpo na lang ako, ha, para sa sininga hapon as we continue sa pagdulong sa inyo sang iyadiri nga istorya. Ari na, Dear Tita Regine. Padayon na nato ng pagbasa diri mga kabomba. We left off, no, dito sa portion kung sa diin nga naglukso man siya, nagserko-serko siya, pero wala siya yan nanukod, so doon naglagapok gito nga likod. So in the Regine 8 p.m. pauli kami, agyan naman ang bridge too far
Madulo mula poste inday. Dalaga ng mga upod ko, naulihi ako, dumay balda ako, lakat ako bulubalikid, kiti basi may kalesa nga nagapadulong, so may kalesa gid man inday. So tabid ako sa likod, may salsalon para dasig. Ang mga pakaisa ko, Inday Regine, classmate ko siya sa grade 1, nagsaylo ni sila, no? So patay na siya, 7 years na nakaligad. Maestro kag maestra ang iya ginikanan. Pulo sila ka mag-utod, napatay ang isa, newborn. Inday Regine, naggadto ako sa ilabalay, ara pa nagatindog ang balay ka mga pakaisa ko, may haligi, may atop kag dingding, sa idalam sa ilabalay, mahawa na. Sa higad, malapit sa kudal, nagatumpok ang mga madamol nga mga kahoy, lapit sa kudal, may barbed wire sa gate ako nag-agi. Kay Inday, may pila ka mga bata, nagatungtong sa kahoy nga tapi, nagtungtong ako. Ang amon amigo nga upod namon, kung maglagaw sa city, 14 years old, masulod siya sa barbed wire, dito siya nagtaklas, tiaran siya sa ibabaw, hinali lang, naglupok ang rebentador o kung triangle. Ay nakibot siya, nagsuli siya. Ang ulo niya nagatuon sa duta. Naghibi siya nagdugo iya buli. Nagashort siya, nagakabit siya. Ti may duwa ka tawo nga nagpalapit sa iya, ginbuligan siya, makatungtong sa duta. Later, 6 years old ako, Inday. Yara naman ako sa baryo, kag mga bata, kag amon guide. Ambang nila lakat kita, tanaw nato ng aton amigo. Yara siya sa higadala, nagapungko. Maligoy siya, basi hindi mag-eskwela. Tiabot kami, aragid man siya Inday sa higad, may notebook sa iya bulsa. Sa buli, ti siya ang bata nga nagambal sa akon, nga ako na lang mabulos obra, dulong tinapay kag soft drink sa pabrika, malapit sa baryo. Kay nag-stop ako sa pag-eskwela, first year high school tani ako, kay tipigado gid kami. So nag-work na lang ako anay, para makabakal ako long pants kay kamiseta para sa uniform sa high school. Later, lagaw kami kag mga bata sa Bridge Too Far, ang alagyan ni Regine. So Sabado nga adlaw, may mga bata nga nagatipon, kay dira ang opisina sang Boy Scout. Tihambal ko, hambal ka amon upod nga 12 years old, tanawabla ninyo ang bata nga amon man upod sa baryo. Tagon tanan lang na siya nga si Sir. Kag magdalagan, hubaron niya ang lubid nga ara sa duta. Di grade 1 o kung grade 2 kami, wala pa nag-eskwela, agya namon ang 7 ka akasya Inday. So aga pa, nagupod ako makadto sa city, mangayo Paskwa, December adto. Mangayo Paskwa sa manggaranan nga pamilya. Di Inday 3 kami, 2 ka kilometros, amon ginlakat, upod namon 15 years old, ti dako siya, kag 7 years old, ti ako naman niya 8 years old. So abot kami, alas 8, masarado na ang gate. Alas 8 sang aga, masarado na ang gate. Nakasulod na kami nga 3 Inday. Start na sang panghatag Paskwa. Wala nga disuganay Inday. Do maipit kami. Ang upod ko nga bata, ginabuligan kami sang apon upod nga 15 years old para hindi kami maipit. Nagahibi kami nga 2. Pero kung makaabot na kami nga 3 sa salsalon nga halambuyan, makahaklo na kami hangin sa bintana. Tiyara dira, nagahatag Paskwa. Coins nga new. Base ang President sadto si Carlos Garcia, kami na nga 3 tagaan Paskwa sa bintana, 25 cents, 2 kabilog Inday. Di pa uli kami, lakat namon, 2 kilometros, alas 9, December 25, kaya ti makadto naman kami nga 3 sa manggarano naman nga pamilya. So 10 a.m., abot kami, sarado na ang gate, ti iyara na sa sulod ang mga tao. Mangayo Paskwa, ti pauli kami sa baryo, hampang kami taksi, baraha, kag antok, ti ginapaagi sa haligi, tapi, ang coins in the Regine, kung sinong malapit sa kurit sa duta, siya ang daog. Grade 2 ako sadto, Sunday, tapos panyaga, lakat kami kaupod ko nga bata, 7 years old. Ipakilo namon ang salsalon nga amo natipon, tago namon sa alagyan. Buang Tigbaw, malapit sa Bridge Too Far. Inday, 2 kalibon kag tunga, kada isa. Tilakat kami, agya namon, 7 ka akasya sa left side, sa right side.
Sa tabok may dako nga balay sementado, may 5 ka puno nga santol. Kada New Year may bunga na ang santol. Tinagakadto ang mga bata kag magpaningit. Takita ko si Lola nga nagalakat, abali ang iloy ni nanay. Inday lumpat ako sa kudal kag magpalapit sa iya. Tinagaan niya ako, Jess Centimos. Lakto ni Lola ang molo parian in the Regine. So ibalik ko, ipakilo naman ang salsalon sa city. Sa ikapito nga akasya, nakita kong kahita nga itong. Sugin pulot ko, sulod ko sa libon, nagakalahulog ang mga coins. Tag 10 centimos. So abot kami sa city. Ipakilo ang dala namon ni 2 ka libon kag tunga. Bayaran kami ka in-check. So lakat kami sa Riverside. May release, may train pasadto, no? Tunga namon ang kwarta. Kada isa in the Regine, titanaw kami sini. Ano to ang kwan? Ano to ang Secret 7 Roman Empire story. So mga bata sa baryo, tiara sila, lapit sa tilon, nagpangayo, kwarta sa amon. December 31, grade 2 ako, nipakadto kami sa amon tiyo, utod ni nanay sa molo, may service siya nga pick up, ining tiyo namon, kaya driver siya sa iya mga paryente, nga manggaranon. So puno ang pick up, ato in Regine, puro mga bata. Sa pag-ubay sa mahal nga Diyos, maayo amon pagbiyahe. Ang utod ni nanay nga lalaki, nag-aobra sa bangko, janitor, so basi nag-resign ang tiyo namon sa bangko, so nag-work siya, obra mga relo sa Iloilo City. Alas 11, balik kami tanan sa baryo. Pagsulod ko sa baryo, taob, high tide. May rebentador ako gamay, pwede kaptan, sa kamot, sa ibabaw in the Regine. So November 1, nagakadto si nanay sa Tanza Molo, sa sementeryo. Maduaw sa iya paryente nga napatay. Upod kami, kag utod ko nga babae. 5 p.m. lakat namon nga tatlo, ang bridge too far. So abot kami sa malapit nga hospital. Sa higad may kalesa. Sakay kami nga tatlo. Nagadayaw ako sa utod ko kay may kandila, nagasiga. So abot kami sa Tanza Cemetery, sulod kami nga tatlo, damo mga tawo. Tapos mga muyo, kag sindi kandila, guwa kami sa patio, sakay naman kami sa kalesa. Gindulong kami sa may taytay, kiti gabi na in the Regine. So, Mayo naman, nagahampang na baraha sa balay katiyo ko. Kami, ti kawayan ila balay, yara sa higad baybay. Ang mga tao sa baryo nagahinampang for 44 o kung paris-paris, Lucky 9. Tinagatanaw kami, nagkakahulog sa idalong balay ang ilang kwarta, mga sinintimos. Tikon mag-low tide, manaog kami sa idalong balay. So 5 p.m. panaog kami nga tatlo, nagalubong amon batiis sa lunang. In the Regine, yara na kami sa idalong balay, ginaukay namon ang lunang, nagakapila sa mga kamot namon. Pero naubos namon kuha ang mga sentimos. Saka kami nga tatlo, manghugas kamot kag tiil, tapos kadto kami sa plaza kay ti fiesta. So abot kami sa plaza, 700 meters kung nakton, lapit man lang, kadto kami sa isa ka pwesto, may tiro-tiro, may eskopita in the Regine, palito ka posporo, praktisan tiro-tiro, tapos kadto naman kami sa longgong taya, ti ako perdi. Ako ang duha ko kaupod, daog sila. Ti saylo naman kami sa DAI, 7-11, perdi ako, sila daog. Saylo kami sa Lucky 7, perdi naman ako, duha ko kaupod daog. Why na ako itaya, kadto ako sa gates ng Ferris wheel. May isa ka bata nga babae taga baryo. Gusto mo magsakay, ti arang iya iloy sa tupad ko, hambal niya, duha ka mo sakay Abraham. Ti sakay kami nga duha, 2 times pa lang libot ka Ferris wheel, inday nagpundo sa ibabaw gid, ti 30 minutes pa kag nag-andar. Ti ara na kami sa idalom, panaog kami, sugod sadto wala na ako mag-ride sa Ferris wheel. Inday nagpauli kami sa baryo. Kun hapon, grade 2 ako sadto, 5 p.m. pauli ako. May nagapadulo nga bus ka soft drinks, nagahambal sa mikropono. Karon sa gabi, may sini sa plaza. Magdala ka mo bangko. Tapos ko panyapon, lakat kami sa plaza. Ang sini in the Regine, Tarzan finds Jane. Pagdira ako manakita ang sini, ang pasyon ni Jesus Christ sa tupad namon nga baryo. Nakatanaw ako sang sini nga 300 Spartan.
So later ginpatawag si nanay sa baryo ara sa sentro ang ila balay. May mataas nga dako nga puno sang avocado sa likod kay nabukog ka isda nga bukaw-bukaw ang iya anak nga babae. Ti kadto kami ni nanay sa ila balay sa kusina lang kay may hagdanan ti hikapon ko ang liog sang iya anak nga babae kay nagapati sila konsuli kuno Inday Regine. Pwede gid no nga mag-ayo. Nahuya ako tani pero ginhikap ko iya liog lawayan mga 10 minutes nakuha ko no ang bukog. Itagaan ako saging nga tundal, isa kabilog. Sadto, sang buhi pa ang kilala ko nga senior citizen, advice na sa akon, kung mabukog ako, ang kanon, pabilugon, kag imnan tubig. So isa ka adlaw, ara ako sa kabaryo, hambal katawo, Abraham, ang migo mo nalipong, binasyahan namon tubig, isa ka balde, nagtungtong siya sa bangko, kag magkabit sa sanga kasirgwelas, kag magsinggit Tarzan. Tigabok ko no ang sanga, Inday Regine, basi joke lang nila. Sa laktod, sadtong 1997, nagbulante ako asin sa Banate, yara sa tabing dagat ang public market. Inday nakita ako ka-amigo ko, sa gamay pa kami, tinagabisikleta siya, ambal niya, Abraham, upod ka sa akon, inom kita tuba sa balay. Damo bukaw-bukaw nga isda sa balay. Kay ubra ko, aga pang isda diri sa Banate. Tiyambal ko, di ako makaupod. Nagabusong ang asawa ko. 4 times siya ako ginabalik-balik, Inday. Ti amo gihapon ang sabat ko. Ti alas 12, pauli ako. Salamat sa Diyos nga naubos ang isa kasako nga asin. Bago lang ako abot sa Banati Public Market, nagkadto sa tabing dagat, tupad lang ka market, Inday. Nagpanghugas ako ti ko. Kanamitan ng awon sang dagat. Malingaw ang mga tao. Tubtub na lang diri, madami niya salamat sa pagbasa mo sa akong nga sulat. Sa inyo tanan, good afternoon gid and God bless you always. Hello sa tanan. Ilabi na gid kay Lola G, kag kay Mia sa Mingawan. From Lolo Abraham. Lolo Abraham, salamat kidlo ha sa another episode nga imo agin share diri sa amon sa sininga hapon. Alas 2:33 ang aton nga oras. Magabalik kita pagkatapos lang sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto, bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners, kag items kaangay isang hairspray o kung shaving cream, ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Tsikyaron nga walay ni sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat, ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, isla nini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agod mapalong inigilayon. Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportante nga organ sa lawas ng tao. Gani, nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat nga magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabugaton. Agud malikawan ang mga balatian sa tigipuson, dapat likawan ukon ang taton ang pagpanigarilyo ukon magpalayo sa second-hand smoke. Kung mag-inom sang alcohol, drink moderately. Dapat man nga kontrolon ang cholesterol kag blood pressure kag hindi magpa-stress. Tumalagsaon nga madula ang kanon sa lamisa sa mga Asian countries, particular na ang Pilipinas. Halin sa pamahaw, panyaga kag panyapon. Bangod ang iban nagakaon sang tinapay. Ang pagpili sa tunga sang kanon kag tinapay ang nakadepende sa imo nga nutritional goals.
Ang kanon ang makahatag sang mas madamo nga bitamina kag minerals, apang ang tinapay naman ang may manubo nga calories kag carbohydrates. Ang mga tawo nga nagakaon sang mas manubo nga whole grains ang mas may manubo nga bugat kag manubo nga blood sugar kag cholesterol levels. Sang sa mga tawo nga nagakonsume sang jutay nga whole grains. Kung luyag mo naman nga limitahan ang calories o kon carbohydrates, ang tinapay ang pinakamaayo nga choice sang sa kanon. Ang tunga sa baso sang brown rice ang nagaunod sang 108 calories, 3 grams sang protein, 1 gram fat, kag 22 grams sang carbohydrates. Samtang ang isa ka slice sang whole wheat bread ang nagaunod sang 69 calories, 4 grams sang protein, 1 gram fat, kag 12 grams sang carbohydrates. Paano mo bala ginatinluan ka ginatago ang imo toothbrush? Ginarekomendar sa American Dental Association nga pagkatapos magbrush sa ngipon, bunlawan ini sang maayo agud nga makakasang tanan nga residue. I-shake agud nga mataktak ang sobra nga tubig kag taguon nga nagatindog. Hindi flat o kung nagahigda kag wala nagatupad sa iban nga toothbrush. Mas ginarekomendar man sini nga taguon ang toothbrush sa open nga lugar, agud nga mahanginan kag mainitan agud nga magmalas sang natural antes nimo gamiton pagkasunod nga adlaw. Ang moist environment abi kaangay sang closed container ang sahugid nga tubuan sa mga microorganisms. Labaw sa tanan, hindi pagibuta ang toothbrush sa sulod sang toilet. Kung gamay ang imo toilet kag makusog ang flusher, ang toilet water ang delikado para sa imo toothbrush bangod sa lang ini nga malapot sang agsik sang tubig. Santo sa pagtuon, ang microorganisms halin sa toilet ang sarang nga magtumbo sang 2.7 feet to 6 feet. Gani sarang nga malabot ang imo toothbrush kag masulod sa imo ba ang higo. Ginarekomendar man sa American Dental Association nga isla ng toothbrush kada 3 ka bulan. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon, barato kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sa metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas ang risgo para sa heart disease, diabetes, kag stroke. Stress ka bala kag kinahanglan mo sang break? Ang pagsaka sa bukid ang makabulig agud madula ang stress apang nakahibalo ka bala nga magluwas sa mental health mayo manini para sa lawas. Ang hiking isa ka cardio workout nga makapanubo sang risgo sang heart disease. Makabulig manini sa pag-improve sang blood pressure kag blood sugar levels. Ang pagsaka sa bukid ang makaboost man sang density bangod ang paglakat ang isa ka weight bearing exercise. Magluwas diri nagahatag manini sang kusog sa glutes, quadriceps, hamstrings kag muscle sa hawak kag tiil sang isa ka tawo. Nagapa-improve man ini sang balance, nagapakusog sang core, kag nagabuli kagud makontrol sang isa ka tawo ang iya kabugaton. Nagapanami man ini sang modo bangod ang pagsaka sa bukid ang may positibo nga impact sa pag-combat sa mga sintomas sang stress kag anxiety. Nagalibogid bala ang imo ulo kung manog tapos na ang bulan o kung basta due date mo na, nagapahanumdumgid ang financial experts nga dapat bayaran mo sa husto nga tion ang imo nga utang bangod maalam ini nga paagi sa paggastos ang imo kwarta kag may maayo pa nga mga benepisyo. Halimbawa, malikawan ang late fees kag maprioridad ang importante nga mga galastuhan. Dumdumaman nga ang on-time payment history ang makatibong man o kung makapamaayo gid sa imo nga credit score kag mapa-improve ang interest rates. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom.
sa pagprepara sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabilin ang katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung masakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang, ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefits sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Sa eskwelahan, ang pag-practice ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss ang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kun may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kung sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kung pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho. Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibutang sa basurahan ang basura kag indi pag-ihaboy sa bisan diin lang, ilabi na sa sulod sang classroom. Respetohon ang propiedad sang eskwelahan. Halungan ang mga libro kag supplies kag likawan ang mangguba sang pagabutang nga wala mo ginapanag-iyahan. Mangin focus sa pagtuon kag likawan ang pag-istoryahan na isang classmate samtang nagadiscuss ang imo maestra o kun maestro sang inyo nga lesson. Likawan ang cheating. Masami nga kompletohon ang assignments kag test nga wala nagapangopya sa hinimuan sang iban. Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras sang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agod nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa gawa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemptar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud indi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud malikawan ang nagkalailain nga sahi sa malatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene,
pagsunod sa cough and colds etiquette. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Kung kaisa, bangod sa imong nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kung ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imong kaugalingon, bangod ang imong first idea ang hindi mo man kung kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kung siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kung ang desisyon nga imo ginhimo ang wala langin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit. Halimbawa, ang balayran mo na bala para nga makalantaw ikaw sang movies, pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang lipatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps kag wala ka lang nakadipara ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscription agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sang balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag na pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety. Ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic ug pain-killing properties. Magtipid sa diri sa KLP with Tita Regine, ari ang sulat ni Deo sang Potatan, My Dearest, Inday Regine. Good afternoon everyone sa tanan nga staff sa Bombo Radio Philippines, kay syempre sa mga avid listeners and KLP lovers, and most of all sa imo Inday Reg, sang kahapon lamang program. Inday, here I am again sharing my unforgettable moment sa mismong adlaw sang ako nga birthday. It was February 1, 2025 at around 2 a.m. Early morning. Nakabugtaw taken, kag excited ko, nakabasa sa mga greetings halin sa mga friends from Luzon, Visayas, and Mindanao. Ay, abaw, Inday, dakuugid ang akong pagkadismaya, kay hindi ma-open ang cellphone.
Tapos gulpi, nabasahan ko sa screen, 180 days suspended. Ay hala, na-hack akong account. Kay hindi man ako kamaan, magbuting-ting cellphone, gin-off ko anay. Kay nagpiyong sang mata. Abaw, hindi gid ko makatulog. Nagpray ko, Dear God, I love you. Today is my special day. Pero masubo takon, kay na-hack akong account. Di, wala ako na-receive nga greetings sa mga friends somewhere out there. Inday, at around 8 a.m., nag-text ako kay Akits nga na-hack account ko. Madasig man nag-reply. Tingala ko man, di takon ka send kag call sa messenger mo. Di advice niya, paobra ikaw sa hinablos mo sang new account. Kay neighbor ko man lang, ti ginimuan dayon ako. Abi mo inday, harandumon gid ang na-experience ko sa adlaw sang birthday ko. Hamak mo, hasta magabi, 4 text messages ka greetings lang ang na-receive ko. Abaw inday, February 2, 2025. Waay pa gani 24 hours, hindi naman ma-open ang cellphone ko. Sus, ano naman dya? Suspended? So nagpanaw ako sa Iloilo City early morning kay masimba sa kay Mama Mary of Nuestra Señora de la Candelaria, Fiesta Sangharo. Ginubrahan ako panibagong account ni Akits, ti kampante doon ako daad. Why na problema? Kaya ti umabot man sa 5 days from February 2 to 7, 2025, gani, nagpa-load ako 400 pesos. Hambal ko, thank you Lord. Natak-an gid man ang hacker. Nagpa-suspend sang akon account. Ay abaw inday. February 8, 2025, ang hindi inaasahan na ulit duman. Hindi ta na ma-open cellphone ko. Natak-an na gid ako kag na-stress. Gani naghambal takon ay miyad siguro, ihaboy do lang ang cellphone nga dya, kag islan sang keypad, why pa sang problema. Ugaling, ginambalan ako, i-reformat ko ng cellphone ko. So, no choice na. Gani nagpasugot ako. Abi mo inday, kanugon, why gitakon sa na-save nga pictures, tanan-tanan deleted. Ay, kalain man gali kung wala cellphone, kay daw mumoy ako nga nag-aisahanon sa room. Inday, February 10, 2025, gin-reformat akong cellphone. Ay, sa kaluoy, sa mahal nga Diyos. Malapit na mag 1 month, siguro hindi na ako nakilala sang hacker. Ti imagine, 4 times gid suspended ako na account sa sulod sang isa ka semana. Na-monitor niya gid, kay wala siya nakascam sang money sa mga friends ko, nga gin-chat niya. Nag-a-ask kung may GCash, kay ti padalhan ko na siya money. May amount pa, ha? Isa ka friend ko, pangayuan niya, 8,500 pesos. Abaw? Madasig yung nag-reply sa iya. Siling niya, sino ikaw ang tarpulano? Ay, tana, nagapangayo money si mami. Tapos ang hinablos ko, 5,000 pesos pangayo niya. Sinabat siya sa chat. Paano mangayo si auntie sang money? Kay neighbors lang kami. Ang sa Manila, bogin chat niya, pero wala gin mind. Mabilis na kapag-isip. Nga, nagapangayo ako money, kay sa Iloilo na ako. Ay, sigurado, scammer gid ini. So, gin dead man niya lang. Inday ang kaharadlukan, hinablos ko sa Dubai, gin chat niya. Nangayo ko no bank account number. Di syempre nakibot, hinablos ko, kay akon account ang naka-appear sa cellphone. So madasig, inag-video call ang hinablos ko. Tapos ang nagsabat lalaki. Nagpakita ka, insat ginagamit mo account ni mami. Susgulpi niya kung gin-off ang cellphone. Ay nako, doon nabunutan man ako sang tunok ba. So after all, natapos gid man ang na-encounter ko nga hacker. Kaya nagpasalamat man ako kay bisan piso. Why siya sang naloko sa mga gin-chat niya gamit ang account ko. Daad, ito na ang first and last nga mahak ako na account. Permi lang ako ginakibang.
So reminder sa mga KLP lovers nga nagapamati subong sa akon nga story, sigurado nakarelate gid kamo. Ang lesson nga matun-an naton, hindi gid kita basta-basta nga magpati kung ano ang mabaton ta nga text o kung chat, need gid ang confirmation halin sa natungdan. Hindi magpadali-dali hatag sang money. Labi na gid ang GCash, madasig lang nila makuha, tapos i-block na nila dayon. Thank you na lang, hindi na mabalik. So dapat maging alerto sa tanan nga oras para hindi kita maisahan sa mga manloloko. Inday, as of now, nasa 25 lang akong friends. Controlled lang anay akong pag-request sang friends. Kay nagka-phobia na ako. Basi makibot na lang ako, mahak duman akong account. Abi mo, Inday, nasubuan takon kung madumduman ko ang tanan nga video recorded and voice recorded sa mga letters nga ginpadala ko sa kahapon lamang program. Bisan isa man lang sa story, wala pa ako nakakuha sang remembrance. Deleted tanan. Sang i-reformat ang cellphone ko. Ginatanaw ko, ginapamatian ko ang mga stories ko kung nag-iisahanon lang ako sa room. Kaglabaw sa tanan, atong story ko nga nagdaog bala ako, tapos in-interview mo, ay ang sarap sa pakiramdam. Ti Inday, tudog na lang anay diri, ang ako nga istorya, base na kapoy ikaw sang basa, please correction is under your care, ha? Remove the burden of any pain that you are carrying. Replace it with hope. Use your wisdom to see the light on your path, with courage to follow your whole life. It's not about money that makes us rich. It's about simplicity of having God in our lives. So thank you so much for reading my letter, Inday Reg. Keep safe, good health, protected, and blessed. Love and prayer, Deo Sangputotan. Amo ginano, may mga tao gidya nga walang magawa sa buhay kundi ang manghalit sa iban nga tao. I'm sure hindi lang ikaw o nakaagi sa amo sina. Wala ka panungdum no kung ano man nga huol ang mahatag sina sa imo, pero ang lala pagidiraya kay ti mangayo-ngayo kwarta. Tiyang iban to ya, mera ginaya no. Kita may mga friends kita nga isa mo lang ya kahambal, mahatag gidya dayon, no more questions asked. Ti kung mag-amo na gani no, kaluoy lang man kay ti na isahan. So kabay ha, mga hackers dira, please magbago na kayo. Anyway, Deo, bago may lang mga greetings nga na-read mo. Sa birthday mo pa naman natabo ang pagpanghack. O do kasakit gid no, pero sige lang, be very careful, extra vigilant lang gid kita. Alright, hindi magpang-open so ano dira nga mga websites or ano nga mga links. Kaya usually do dira na siya nagahalin no nga ma-hack ang imo nga account. Anyway, sige careful kita ha. I'm sure you would be very very careful na gid after sa natabo sa imo. Mayo lang gid no kay ni isa sa mga friends or relatives mo wala siya sa may nakuha nga kwarta nga luya gitani nga pangayoon. Anyway, sa inyo man yung mga istorya dira, thank you so much kili ha, Deo Sangputotan. Sa mga istorya nyo man dira, mga kabombo, pwede gid nyo ma-share. Email nyo lang sa bombo_iloilo@bomboradio.info or isulat kag ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Magasunod na Tuyang Ermitaña Provincial Jail kag Dear Diary. Mga programa nga inyo man nga gina-look forward to every afternoon diri sa Bombo Radio Iloilo. So tomorrow, balikay kita and mag-interview kita through video call sa kay Lucky Towers ang First District. Salamat gid nga madamo sa inyo sa gihapon ininyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.